Yiem ndongc haaix nyei gong, yiem yie faaux taux meih. Mbong ndongc haaix nyei hnangv, yie nyorngc maiv duqv. Yie gengh maaih lamh hnamv, haih faaux taux tin-dorngh, kungx Ziouv nyei mbuox njoux yie nyei maengc. Yiem wuom bieqc taux njang, se meih nyei en zingh bungx nqoi yie nyei maengc caux lingh wuonh. Meih zoux nyei gong ziangh fiev jienv yie nyei maengc. Ziouv Yesu ken yie. Tov zuov yie mienh muoz mbuo yietc zungv oc, longc hnyouv haic aengx zuqc nzuonx daaih buangh doic. Haaix zanc muangx diuh nzung nor, gengh haiz jangx haic ndau wuov, wuov deix mienh lunx mienh nyei jaax-zei deic-bung wuov laah. Deix nyei. Mbuo maaih gorngv waac ziex deix fin-saeng laah. O, laengz zingh oc. Nor da'yietv oc, zorqv yie oc, zorqv yie taux Longx Zingh fin-saeng oc, a'hneiv zipv fin-saeng bieqc taux naaiv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih buangh doic yiem ih muonz oc, fin-saeng duqv bieqc daaih buangh mbuo mienh muoz. Fih hnangv nyei oc, yie zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, mv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx oc, yiem Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv fai, yietc zungv dongh mbuo duqv maaih qangx bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Ih muonz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc, yiem naaiv 2 hlaax 24, 2023 oc, hnangv naaiv mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hmz ih muonz. Mv baac laengz jeiv nyei oc, ih muonz mbuo se daaih buangh oc, Longx Zingh fin-saeng daaih jiu tong deix, taan deix zingh ginx, yaac aengx gorngv deix, taan deix gong bun mbuo hiuv deix gorngv yiem Meiv Guoqv wuov IDG nyei gong-bou se maaih deix hnyungv oc. Hnangv naaiv nor, ndaangc mienh muoz aac, dongh mbuo bieqc daaih se oc, mborqv deix nzaangc oc, liuz mv dungx la'kuqv oc, chia sẻ fungx mingh bun mbuo nyei doic, bun mbuo jiu-baang doic yietc zungv haih duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv dienx taaih oc. Mv dungx la'kuqv oc, fungx bun mbuo nyei jiu-baang doic yietc zungv haih duqv buangh deix liuz mbuo daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv dienx taaih weic mbuo aengx haih jiu tong liuz aengx haih hiuv duqv lengc jeiv nyei yiem ih muonz hnamv daaih jiex daaih mbuo gorx-kaeqv hnangv jiex daaih nor mbuo gorngv Yesu mienh dongh hnyouv gorn haiz daaih lauh ndaauv mv baac mv nangc hiuv duqv ninh weic yietc nyeic oc, maaih mbu'ziex norm jiu-baang fai hnangv haaix nor zoux gong fai haaix nor nor ih muonz mbuo oix duqv hiuv deix oc, gorngv Yesu mienh dongh hnyouv gorn se hnangv deix haaix nor. Hnangv naaiv nor norm ziangh hoc, juix norm ziangh hoc bun Longx Zingh fin-saeng oc, gorngv deix waac buangh taux mienh muoz oc. Ok, baengh orn ndorm oc. Yie mv bung lungh ndorm zanc, mv bung lungh muonz zanc, a'hneiv duqv bieqc naaiv dienx taaih buangh naaiv Zanc Fei fin-saeng caux Wuonh Ceng fin-saeng aengx caux yietc zungv bieqc naaiv nyei mienh muoz-doic oc. Nyei mbuox se Longx Cing, Zioux Mienh. Da'yietv se gorngv dien zingh ginx fai yie mbuo hnangv nor sienx Ziouv Tin-Hungh oc, ziangh haaix sienx fai hnangv nor sienx. Yie mbuo zinh ndaangc se yiem Laauh Guoqv. Fin-saeng hnangv nor, aav dangh kangv nor dangh mbuo aengx maanc nzuonx daaih. Ih hitv se gorngv deix dien waac, ih hitv se, ih hitv se benx buangh deix, jiu tong deix, gorngv wuic buangh nyei waac caux mienh muoz ndaangc. Ok, hnangv nor mienh muoz, mbuo bieqc daaih dongh yiem naaiv dienx taaih nyei muonz oc, zatv deix mba'nziu, zatv deix biangh oc, zatv deix mbu'ndongx nyei daaih bun ih muonz nor mbuo bun oc, buangh lengc jeiv nyei oc, mbuo buangh wuov YIDG nyei bieiv se Longx Cing fin-saeng oc, Zeux Longx Cing fin-saeng ninh duqv bieqc naaiv dienx taaih. Hnangv nor mbuo zatv deix oc, zatv deix biangh, zatv deix waac, fiev deix waac daaih jiu tong oc, jiu tong caux mbuo nyei oc, gong-mienh oc, caux mbuo nyei yietc dauh Tin-Hungh nyei bou yaac caux mbuo nyei yietc dauh bieiv oc, yiem naaiv duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv ga'kaeqv. Ih muonz ndau wuov nyei qiex naaic ndau wuov, yie mv haiz meih yiem naaiv norm, yie haiz meih wuov computer naaiv, dangh meih gorngv waac naaiv ninh haiz da'nqaang nzuonx nyei nyungc. Yie zorc jienv nor tengx jienv chia sẻ oc, mienh muoz tengx jienv chia sẻ ih muonz duqv buangh ndau wuov Longx Cing fin-saeng nor longc hnyouv lorqc laah. Laah, duqv buangh nzunc hnangv mbuo mv nangc duqv buangh, weic zuqc fin-saeng nyei ziangh hoc naaic jienv haic oc, ziangh hoc zoqc haic, gong yaac camv haic oc, mangc ziex norm jiu-baang nyei. Mv daan naaic ndau wuov Zong-Guoqv, ndau wuov Meiv-Guoqv jiu-baang hnangv, fin-saeng zungv mangc taux ziex norm guoqv jiu-baang caux jienv. Za'gengh ziangh hoc zoqc nyei ih muonz duqv daaih nor haih longc hnyouv lorqc laah. Zeiz nyei, zeiz nyei orqc. Hnangv naaiv nor, nor mienh muoz fih hnangv nyei orqc. Nor mbuo laengz zingh orqc, mienh muoz yietc zungv oc, dongh ih muonz mbuo aengx duqv bieqc buangh doic yiem naaiv orqc, Iu-Mienh dienx taaih. Liuz aengx maaih camv dauh nyei orqc, duqv bieqc naaiv daaih jiu tong fienx yaac fungx mba'nziu, fungx biangh daaih, mborqv deix nzaangc oc, mborqv deix nzaangc daaih jiu tong. Mbuo haaix dauh hiuv duqv Longx Cing fin-saeng nyei fai? Caux Longx Cing fin-saeng oc, mborqv deix nzaangc daaih jiu tong, mborqv deix nzaangc daaih zipv Longx Cing fin-saeng bieqc daaih buangh doic mbuo orqc, buangh mbuo caux yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih duqv juangc jienv jiu tong buangh doic orqc. Hnangv naaiv nor, naaiv camv dauh nyei oc. Naaiv Loz Qatv orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Aengx caux jienv maaih camv dauh nyei Wanv Naa yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Aengx caux jienv Panh Daqc Guei yaac duqv bieqc naaiv daaih orqc. Gorx mbuo yietc zungv maaih camv dauh nyei duqv bieqc naaiv daaih. Dorc Mbuo Wanv Ratv orqc, Lai Guangv Dorc yaac duqv bieqc naaiv daaih hneiv nyei oc. Ndau meih Sky ninh gorngv wuov dauh Loz Fin orqc, yiem Laauv deic yaac fih hnangv nyei duqv bieqc naaiv daaih buangh doic a'hneiv haic oc. A'hneiv mienh muoz mbuo, ih zanc yiem mbuo nyei biauv, yiem mbuo nyei laangz, fai yiem mbuo orqc, se mborqv deix nzaangc, mborqv deix waac daaih. Ih zanc Taiv deic nor, loz-hnoi yuoqv gorx orqc, mv baac lungh muonz nor namx deix nyei oc. Gorx kaav yiem jiex mungv naaiv naaic. Siang-lorh caux yuoqv haic laah, siang-lorh caux yuoqv haic, hnangv gaengh namx, oix namx deix haih namx. Hnangv nor, o, hnangv nor zuqc gorx kaav, zuqc naaic dangh Longx Cing fin-saeng, weic zuqc buatc Longx Cing fin-saeng fungx daaih. Longx Cing fin-saeng aac, ih zanc deix caamx yiem Meiv Guoqv nyei hnangv haaix nor deix caamx? Yiem Meiv Guoqv naaiv mv nangc doix, ih zanc yie mbuo norm saengv nor juangv nyei. Ih hnoi se sorng buangv nzengc yiem ga'nyiec ka'ndau wuov, mv gaengh yuqc. Za'gengh hnangv nor nor za'gengh namx houx orqc. Namx nyei, zuqc zuqc liuz siouv hoz nyei. Hnangv nor mienh muoz mbuo, Meiv Guoqv bung yaac gengh namx nyei orqc. Hiuv gorngv mbuo Taiv deic nor yaac jorm deix se lorh nor lorz mv duqv namx aqv orqc. Naaiv nor mv baac yie buatc fin-saeng nduov wuov bungx norm fangx njiec sorng buangv nduov biauv gengh ndaangc nzengc. Tov fin-saeng fungx i norm, i buoz hu sorng daaih da'gaeqv daaih bun mbuo nor haih namx deix. Siou jienv i ziex gorngc dorh jienv daaih, daaih taux naaiv yuqc nzengc nyei loh. Za'gengh buatc sorng njiec camv gorx. Naaic gaax wuov Longx Cing fin-saeng yiem naaic caux wuov Yauh Fuqv fin-saeng da'nyeic naaic fatv nyei orqc. Juangc norm jiu-baang. Yauh Fuqv fin-saeng caux yie mbuo juangc jiu-baang benx yie mbuo fin-saeng fatv nyei mv go. Liuz, wuov hnoi Yauh Fuqv fin-saeng bungx wuov fangx nangh laah, bungx fangx nangh njiec, sorng njiec njiec ga'se haiz buatc nzueic gorx nyei aqv. Ninh mbuo gamh nziex mv tiux mingh hnangv sorng gu'nyuoz, ninh mbuo yiem ndau biauv gapv hnangv. Hnangv mbuo nor buatc naaiv nor njiec nor mbuo daaih tiux mingh hnangv zorqv sorng ndortv sin nyei. Wuov, mbuo yiem mv bung nor nziex oix haic, mv baac ninh mbuo bung nor ndortv daaih nziex ninh mbuo mv baac youx gorngv mv baac lorqc, juangv yaac juangv yaac zoux jauv zoux fieqc cuotv biauv aqv. Zeiz fai Longx Cing fin-saeng? Zeiz nyei oc. Ninh mv bung naaiv ba'laqc ndortv, hnyangx-hnyangx ndortv gorn nor, guenx deix mi'aqv. Mbuo yiem naaiv nyei mienh nor, ninh mbuo yaac duqv buangh, hnyangx-hnyangx buangh nyei, mv baac ih hnyangx nor naaiv ndortv zaaih deix. Ih zanc douc ziangh hoc nor horpc zuqc wuov nqaai jienv mienz nyei, mv baac naaiv zuqc naaiv ninh domh nziaaux dorh daaih nor janx, ninh mbuo mv duqv zorng-mbenc nor, ninh mbuo ndau jauv naaic cie zaeqv jienv i buo biei norm ziangh hoc daaih mv mingh. Hnangv naaiv nor wuov, mbuo mv buatc jiex nor mbuo haiz buatc liuz, o, haiz oix mingh oix biu oix qam oix zorqv daaih zoi jaax oc. Mv baac ninh mbuo haaix bung nor haiz buatc gau guenx, juangv oix cuotv daaih. Liuz laengz zingh nyei, laengz zingh oc. Naaiv oc, jiex dauh aengx bieqc naaiv daaih buangh doic jiu tong Muangx Fuqv oc, Muangx Fuqv ศรีประพจน์ yaac duqv bieqc naaiv daaih. Fung Nienh oc, ninh gorngv a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo oc nor. Ninh caux jienv dorh Meix Zoux Panh aac, dorh aqv dorh nzuonx nyei fai? Ninh gorngv a'hneiv duqv buangh yietc zungv dauh dauh fin-saeng oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nor orqc. Hnangv nor wuov, Meix Zoux dorc ih zanc nzuonx Meiv Guoqv nyei fai? Za'se yiem jienv haaix norm dorngx fai oc? Orqc, mborqv nzaangc daaih jiu tong deix weic zuqc mv deix camv nor, dorc Meix Zoux mbuo jiex Taiv deic, jiex Laauh Guoqv mingh njaaux orqc. Mv hiuv duqv gorngv ih zanc aengx daaih nqaang yie taux haaix mv bei orqc. Hnangv naaic nor, naaiv yaac maaih camv dauh nyei oc. Ziouc Yauc se jaaux yietc gorngv, o, Tov Tin ceix fuqv yietc zungv dauh dauh fin-saeng oc nor. Naaiv maaih dauh nduov wuov Bungx Niemx nor, beiv Bungx Niemx nor, beiv orqc, ninh gorngv a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo oc. A'hneiv haic. Maaih dauh heuc nduov wuov Waanc Gueix orqc, Waanc Gueix ninh gorngv aengx yietc nzunc duqv buangh fin-saeng mbuo orqc, aengx nzunc duqv buangh mbuo nor, haih longc hnyouv haic. Zeiz nyei oc, zeiz nyei, a'hneiv haic. Aengx zanc dauh nduov wuov Zioux Daqc Guangv lorqc, Zioux Daqc Guangv ninh gorngv baengh orn muonz, baengh orn ndorm bun nduov wuov taux nduov wuov fin-saeng orqc, hnangv daaih nduov wuov bun taux lungh zingh fin-saeng lorqc, lungh ndorm muonz, lungh muonz lungh ndorm orqc. Se laengz zingh oc. Caux jienv dauh orqc, Jiem Li oc, ninh gorngv laengz zingh camv oc, orqc, yie tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh fin-saeng baengh orn nyei oc. Hnangv naaic nor, laengz zingh, hnangv nor laengz zingh dauh dauh duqv jiu tong daaih. Hnangv nor, laengz jienv nyei yiem norm ziangh hoc ndaangc mbuo oix mingh juix naaiv norm ziangh hoc bun wuov longc cing fin-saeng duqv bieqc daaih taan deix zingh ginx nyei waac liuz, aengx caux jienv laengz jienv nyei oix daaih porv mengh taux deix YIDG fai mbuo heuc se Yesu Iu-Mienh Dongh Hnyouv Gorn. Weic zuqc Yesu Iu-Mienh Dongh Hnyouv Gorn yiem Meiv Guoqv orqc, liuz mbuo yaac funx se gorngv aengx maaih Yesu Iu-Mienh Dongh Hnyouv Gorn yiem Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, mbuo juangc jienv gong zoux, juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, yaac juangc jienv buoz orqc, nanv jienv buoz fu-sux Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaic nor liuz, laengz jienv longc cing fin-saeng se benx Yesu Iu-Mienh Dongh Hnyouv Gorn yiem Meiv Guoqv nyei bieiv orqc. Naaiv laengz zingh, laengz zingh wuov longc cing fin-saeng ih muonz bieqc daaih buangh doic yiem naaiv liuz yaac oix daaih zoux deix zingh ginx, yaac oix daaih taan deix gong orqc, bun mbuo duqv juangc jienv muangx. Nor gorqv-kaeqv aac, nor ih muonz tov gorqv-kaeqv daux gaux weic dangh dorc naaiv fei maah orqc. Caux jienv dorc naaiv fei liuz aengx caux jienv wuov loz oc, loz ziou caux laai nyei maa orqc, laai guangv nyei maa dongh ninh mbuo ndorpc liuz. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, ih zanc ninh se jiez gorn haih yangh deix jauv aqv, mv baac zuqc baav jienv haih jangx duqv deix aqv, haih gorngv deix waac aqv. Wuov hnoi yie mingh mangc yaac duqv daux gaux weic orqc, se duqv caux ninh gorngv deix waac hnangv nor nor, aengx daux gaux weic deix loz caux laai nyei maa oc. Loz ziou, loz ziou caux laai guangv, loz ziou nyei maa lorqc. Dongh wuov ndorpc wuov benx stroke wuov. Huiv li wuov orqc. Mbuo daux gaux oc laah. Yie mbuo lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Ziouv, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh, dongh ganh dorh jienv ih muonz yie mbuo duqv daaih taux naaiv daaih buangh mienh muoz yiem naaiv dienx taaih. Laengz zingh haic meih Ziouv nyei en, laengz zingh haic meih Ziouv nyei hnamv, dongh ganh dorh jienv yie mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz haih fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo aengx haih longc hnyouv haih duqv muangx taux ndau wuov longc cing fin-saeng nyei zingh ginx, yaac aengx caux YIDG nyei gong yiem naaiv Meiv Guoqv aengx caux yiem ziex norm guoqv nyei gong. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv mv zeiz meih nyei za'eix, mv zeiz meih nyei hnamv, mv zeiz meih nyei cong-mengh, mv zeiz meih nyei qaqv, mv norm YIDG mv haih yiem daaih taux naaiv. Yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh, ih muonz ceix benx norm qangx haih duqv muangx yaac duqv ceng meih Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh. Yaac Ziouv aac, yie mbuo jangx taux ndau wuov naaiv fei dorc, Ziouv aac, ih hnoi duqv caux ninh gorngv waac jiu tong, ninh duqv mbuox taux ninh gorngv ninh maaih deix baengc taux m'zing nyei jauv, m'zing mangc mv nangc njang yaac m'zing aac maaih ndau wuov wuom-mueic nyouh nyei zanc-zanc cuotv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv tengx ninh, yaac aengx caux ninh nyei sieqv mingh zoux gong yiem ndiev นครปฐม wuov, yaac mv gaengh duqv maaih ziangh hoc haiz mingh lorz jiu-baang. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv aac dorh jienv ninh nyei sieqv mv haih ndortv sienx fim, yaac daaux nqaang haih maaih sienx fim henv jienv mingh. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo tov jouh meih oc. Yaac Ziouv aac, aengx jangx taux loz yaac caux loz nyei maa dorc laai naaiv, Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv tengx dongh ninh mbuo duqv maaih baengc taux sin benx stroke, mv baac buatc Ziouv Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo manc-manc longx jienv daaih. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Yie hiuv duqv gorngv meih Ziouv nyei qaqv za'gengh henv haic, meih Ziouv yaac hnamv ninh mbuo, meih Ziouv yaac dorh jienv ninh mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz haih manc-manc henv jienv daaih. Ziouv Tin-Hungh, tov meih ganh aengx bun meih nyei qaqv njiec ninh nyei sin, duqv haaix norm dorngx ndie-sai mv haih zorc taux. Tov meih Ziouv nyei qaqv huo taux norm dorngx. Ziouv aac, tov meih Ziouv ganh tengx oc. Yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo aengx tov juix ih muonz nyei gong bun meih Ziouv tengx dorh jienv, bun yie naaiv dienx muangx dienx taaih mienh dauh dauh duqv hiuv taux meih Ziouv nyei gong-mienh nyei zingx ginx lo haaix, yaac aengx caux camv dauh dongh muangx jienv hnamv daaih maaih dauh baav corc maaih kouv naanc, maaih mun nyei jauv fai maaih baengc nyei jauv hoic ninh mbuo. Yie mbuo mv hiuv, yie mbuo mv buatc, mv baac Ziouv Tin-Hungh hiuv nyei. Ziouv aac, tov meih Ziouv tengx jienv deix mienh muoz oc, bun ninh mbuo haih orv sin wangc siangx maaih qaqv henv jienv, yaac maaih sienx fim henv jienv daaih. Yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo tov juix ih muonz bun meih Ziouv tengx dorh. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. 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 Ok. Hnangv naaiv nor se a'hneiv mbuo orqc duqv daaih aengx buangh doic. Lengc jeiv nyei yiem orqc naaiv norm leiz-baaix aengx caux bieqc wuov faah hlaax oc. Faah hlaax nor, yaac fu fin-saeng mbuo mv duqv yiem hnangv naaiv nor, yietc norm leiz-baaix hmz nor, hnamv daaih maaih camv dauh fin-saeng oix bieqc daaih buangh mbuo, siang fin-saeng oix bieqc daaih buangh mbuo caux jienv. Hnangv naaiv lengc jeiv nyei ih muonz mbuo yaac duqv Laengz zingh orqc. Naaiv Longx Cing fin-saeng ninh yiem Meiv Guoqv yaac benx YIDG Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn nyei bieiv yiem Meiv Guoqv orqc. Ninh yaac duqv bieqc daaih caux mbuo buangh doic yiem naaiv, oix taan deix zingh ginx aengx caux jienv aengx porv mengh deix Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn nyei gong bun mbuo hiuv orqc. Hnangv naaiv nor, norm ziangh hoc juix bun Longx Cing fin-saeng oc, jiez gorn taan deix zingh ginx mangc gaax. Fin-saeng mbuo gauh camv nor, gauh kaeqv mbuo mienh nor, jiez gorn nor daaih mv gunv yiem Taiv, Laauv deic fai yiem mingh biaux taux Meiv Guoqv, biaux taux ฝรั่งเศส naaic, zinh ndaangc naaic mbuo daaih yiem Laauv deic orqc. Hnangv naaic nor, suiv cuotv daaih liuz biaux jienv mingh. Hnangv nor hnamv daaih mbuo oix hiuv deix mangc gaax orqc, hnangv Longx Cing ganh, Longx Cing fin-saeng ganh nyei nza'hmien buonc orqc, hnangv haaix nor haaix zanc suiv mingh taux Meiv Guoqv, yaac hnangv haaix nor lorz duqv buatc Tin-Hungh orqc. Hnangv naaic nor, juix norm ziangh hoc bun fin-saeng oc. Ok, nor mbuo gorngv taux wuov zingh ginx ndaangc orqc. A'hneiv buangh mienh muoz-doic zungv oc. Yie se Longx Cing yiem naaiv ih zanc yiem naaiv Portland, Oregon saengv naaiv. Haaix mbuo gorngv taux yie nyei jiex daaih nyei jauv fai zingh ginx yaac maiv nangc zeiz zingh ginx lorqc. Yie cuotv seix yiem Janx-Lauv deic-bung liuz, yiem douc maiv nangc lauh, 13 hnyangx nyei dorngx mv bei liuz biaux jiex Taiv-Guoqv. Yiem Janx-Lauv deic-bung se duqv haiz kuv fienx nyei mv baac mv sienx. Maaih wuov haengh douh mingh gomv biauv yiem nitv jienv yie mbuo fatv nyei. Wuov Morc Henry mbuo, Lauv Deic Henry mbuo oc, caux Feix Orn Dorc mbuo, Naaiv Luangh Dorc mbuo wuov zanc faix coux wuov duqv buangh ninh mbuo nyei. Mv baac jangx mv duqv, nqa'haav taux naaiv Meiv Guoqv se hiuv duqv. Liuz yie mbuo biaux jiex Janx-Taiv deic-bung yiem sunx zingh kamv wuov lauh nyei. Yiem wuov yaac duqv haiz kuv fienx nyei mv baac mv sienx. Yiem wuov se buangh zuqc wuov Callaway, C.W. Callaway mbuo bieqc mingh zoux Tin-Hungh gong. Camv nyei yie wuov sienx Tin-Hungh. Mv baac yie mbuo ganh nor se mv sienx. Liuz taux 1980 wuov norm hnyangx se suiv daaih nqa'haav hnyangx wuov, 11 hlaax jomc nyei dorngx duqv goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu benx Njoux Ziouv. Sienx kaux Ziouv Yesu benx Njoux Ziouv se weic zuqc daaih taux naaiv deic-bung naaiv nduov, buangh zuqc nduov nyei hmuangv doic maaih baengc oc. Yie nyei muoc maaih dauh butv baengc, ei janx gorngv nor benx wuov cancer, baengc มะเร็ง oc. Liuz nqa'haav nyei maa yaac aengx buangh zuqc butv baengc. Dongh butv baengc nyei ziangh hoc se mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc nor, nduov, lorz wuov sipv mienv mienh mbuo mbouv guaax mbuo zoux mbuo jauv oc, nduov nyei, ninh mbuo gorngv hnangv haaix se mbuo zuqc ei jienv zoux, jai daaih dungx nduov nyungc horngh ei jienv zoux nor, nduov nyei, nqa'haav haiz nyei die gorngv sipv mienv nyei jauv naaiv nziex nduov mbuo zuqc guangc njiec aqv. Nduov weic zuqc mbuo sipv daaih lauh haic yaac mv tengx mbuo hmuangv doic nduov buangh zuqc nduov nyei ndongc naaiv nyei kouv, sipv taux nduov nyei haaix nyungc dongh ninh mbuo gorngv nyei yaac sipv nzengc mv longx. Naaiv nyei ong-zeiv oc, nyei die hnangv nor gorngv liuz, haiz nyei gorx mbuo gorngv nduov se daaih horpc nyei. Taux ziangh hoc mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh aqv nor, dongh naaiv norm hnyangx oc, 11 hlaax 1981 naaic se da'nyeic hnyangx yie mbuo taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Dongh norm hnyangx naaic mienh sienx Yesu yiem naaiv Meigaa deic-bung camv jiex. Nduov nyei, hnangv deix wuov gengh yiem zeih nduov fingx daaih fai, i hnoi i hnoi maaih mienh sienx hnangv naaic. Dongh yie mbuo sienx nyei ziangh hoc mv baac maaih biei biaa buonc caux jienv sienx. Dongh wuov cien-ceqv lo haaix wuov oc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx, ninh mbuo sienx. Da'yietv se nduov weic mienv hoic oc. Mienv hoic nduov nyei, ba'laqc kouv jiex jaax, nduov domh mienh mangc buatc gorngv nduov nyei, zaangc mienv fai mbuo sienx mienv naaiv ninh mv tengx mbuo, ninh hoic mbuo hnangv. Mangc gaax Yesu nyei mienh ninh mbuo mv zuqc hnangv mbuo nor zoux. Ninh mbuo kuh yiem kuh nyanc nyei, baengc se butv nyei mv baac se mv zuqc maaih mv deix nduov mienv daaih morh mbuo, mbouv naaiv mbouv wuov cuotv haaix ndau, sipv nzengc oc, yaac daaih nduov mv longx. Domh mienh samx buatc norm dorngx liuz, hmuangv doic dingc daaih sienx Ziouv oc. Da'nyeic nor weic haaix diuc sienx, weic zuqc buatc nduov nyei, Meiv Guoqv nyei Janx, nduov nyei, sienx Yesu Janx, ninh mbuo zipv yie mbuo hmuangv doic bieqc naaiv deic-bung, liuz buatc ninh mbuo hnyouv longx, dorh bieqc dorh cuotv nduov nyei mingh ndie-sai fai mingh mor la'haaix, mingh maaiz nyanc maaiz hopv fai haaix nyungc qiemx zuqc ninh mbuo heuc taux buatc ninh mbuo siepv gorx dorh mbuo bung norm ziangh hoc se coqv taux naaiv deic-bung daaih haaix nyungc yaac mv maaih, cie yaac mv maaih, ninh mbuo cingx cuotv bieqc wuov รถเมล์ fai cie ndaauv wuov oc. Naaiv zuqc bangc wuov jiu-baang Janx ninh mbuo dorh mbuo daaih naaiv. Dongh deix Janx naaic buatc ninh mbuo tengx mbuo naaic longc hnyouv nyei tengx nyungc. Ninh mbuo mv zeiz gorngv aapv jienv tengx oc, buatc maaih lengc jeiv nyei nduov hnamv, buatc nduov hmien njang nyei, a'hneiv nyei, tengx mbuo, dongh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc. Naaiv dongh deix i nyungc, nduov benx nduov zingh ginx fai da'yietv nyungc se buatc taux wuov Yesu mienh sienx ndaangc daaih mv zuqc nduov buangh hnangv mbuo nor, kuh yiem kuh nyanc nyei. Da'nyeic buatc Janx nduov, mv gunv ganh fingx Janx, ninh mbuo Janx-Baeqc mv baac hnamv mbuo biaux daaih naaiv deic-bung nyei mienh. Naaiv deix i nyungc benx wuov gorn-ndoqv oc, bun yie nyei hmuangv doic. Wuov zanc nor yie se lunx deix nyei nor, mv nangc gunv taux mv deix jauv mv baac domh mienh hmuangv doic gorx doic mbuo ninh mbuo gorngv sienx se yietc zungv sienx hnangv nor. Liuz sienx Tin-Hungh nyei jauv se hnangv nor oc. Yiem naaic sienx daaih za'gengh nduov nyei maaih baengh orn njien-youh nyei daaih taux ih hnoi naaiv. Jiex mingh maaih haaix nyungc fai? Hnangv naaic se duqv haiz deix ga'kaeqv, duqv haiz deix fin-saeng mbuo nyei jauv-louc orqc, gorngv yiem Laauv deic duqv bieqc sun yaac nqa'haav aengx suiv taux Meiv Guoqv liuz cingx daaih yiem wuov Meiv Guoqv hiuv duqv taux Tin-Hungh liuz daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor yiem naaic ih zanc wuov hiuv duqv deix nyei fai gorngv yiem Meiv Guoqv naaic maaih mbuo Iu-Mienh yietc zungv dongh sienx nyei mv sienx nyei mbu'ziex dauh liuz aengx caux jienv mbuo sienx nyei mienh leih mv go maaih mbu'ziex dauh hiuv duqv deix nyei fai? Ih zanc norm ziangh hoc nor mv maaih mienh gengh zaah daaih benx wuov dimv mengh nyei nyungc nor mv maaih, mv baac gaav jienv gorngv hnangv oc. Gaav jienv gorngv hnangv naaic, yietc zungv Iu-Mienh yiem naaiv Meigaa nor nziex maaih 30,000 nyei dorngx mv bei. Liuz sienx Tin-Hungh nyei nor nziex, sienx Tin-Hungh nor nziex maaih 50,000-60,000 nyei dorngx mv bei hnangv. Hnangv naaiv nor bun cing jiez se maaih sienx, maaih mienh gauh zoqc wuov Taiv deic mv baac maaih sienx nyei mienh gauh camv orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv lengc jeiv nyei Taiv deic nor nziex maaih, mv baac fih hnangv nyei gorngv gaav jienv gorngv mv baac mv deix gengh hiuv dingc hnangv. Yiem Taiv deic nor nziex maaih i biei biaa waanc mienh mv bei, mv baac sienx nyei nor nziex maaih 2,000 nyei dorngx orqc. Hnangv naaiv bun cing gorngv yiem Meiv Guoqv mbuo nyei gengh sienx Tin-Hungh camv nyei. Hnangv naaiv lengc jeiv nyei, longc zingh fin-saeng mbuo sienx liuz Tin-Hungh gengh haiz hnangv nor haiz maaih lamh hnamv yaac duqv buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv hnangv nor dorh jienv fin-saeng mbuo liuz zoux bun fin-saeng mbuo gan longx Tin-Hungh. Yiem naaic gorngv yiem lunx nyei ziangh hoc orqc, domh mienh dorh jienv sienx liuz ih zanc sienx daaih lauh ndaauv haic, ih zanc zungv 60 lengh hnyangx ih zanc nor, hnamv daaih yiem naaic sienx taux ih zanc nor, gengh longc ziangh hoc lauh ndaauv haic, duqv buatc taux Tin-Hungh nyei en fai duqv hoqc hiuv deix taux Tin-Hungh nyei en nyei hnyouv nyei jauv dongh cingx daaih zoux bun longc cing fin-saeng gengh gorngv longc hnyouv fu-sux nyei yaac gan longx Ziouv Tin-Hungh yaac maaih buonc dengv jienv orqc Tin-Hungh nyei gong. O, hnangv naaic taan deix norm dorngx orqc. Yie sienx Tin-Hungh daaih mv baac daauh dangh ziangh hoc nor se mv jorm hnyouv ndongc haaix. Wuov lunx nyei ziangh hoc wuov maaih ziex nyungc daaih baeng mbuo mingh zoux leiz-baaix nor se mingh nyei. Ziqc cuotv naaic liuz nor, mv nangc ndongc haaix nduov, gorngv nduov jiex hnyouv gorngv oix maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh nor maaih. Mv baac taux naaiv 1986 nyei dorngx nor, ninh mbuo nyei, yie mbuo mingh norm leiz-baaix dorngh oc, ninh mbuo fin-saeng caux gong-mienh, ninh mbuo mbuox yie gorngv ninh mbuo qiemx zuqc yie tengx ninh mbuo zoux gong yiem naaic jiu-baang naaic. Ninh mbuo lengc jeiv buangh yie, heuc yie zuqc mbenc yie ganh nduov weic nduov kuv fienx, weic nduov nyei njaaux Ging-Sou yiem naaic njaaux mbuo mienh. Mbuo mienh mv baac nzengc nor, benx yie nyei hmuangv doic lorqc. Yie nyei hmuangv doic hnangv nduov nyei gorx mbuo, dongh wuov deix naaic. Yie daauh dangh nor yie mv laengz, weic zuqc yie gorngv taux njaaux naaic se daaih mbuo ganh nyei hmuangv doic nor, lengc jeiv nduov zoux gorx nyei mienh, zoux nyaam mbuo nduov nzengc hnangv nor nor, ninh mbuo horpc zuqc njaaux mbuo nyei, gorngv mbuo njaaux ninh mbuo nor, hnangv naaiv horpc nor, mv baac janx fin-saeng orn hnyouv gorngv nduov wuov Tin-Hungh nyei gong naaic se nduov wuov, mv zeiz hnangv naaic. Tin-Hungh genv mbuo, bun ninh mbuo buatc taux naaiv ninh mbuo genv mbuo daaih nduov wuov zoux Tin-Hungh gong naaic nduov wuov nyei hnyangx-jeiv gauh lunx, mv baac nduov wuov nyei duqv nyei. Naaiv se tuix mv ndutv, tuix mv ndutv naaiv nduov wuov nyei caux jienv nduov wuov nyei hoqc Ging-Sou. Hoqc Ging-Sou nduov wuov nyei maaih janx fin-saeng daaih dorh, benx hnangv deix naaiv Meiv Guoqv ninh mbuo gorngv njaaux sai-gorx fai oc, benx mentor, nduov wuov nyei mentor. Dorh jienv nduov wuov ninh mbuo njaaux liuz yie naaiv, yie aengx njaaux wuov yiem wuov leiz-baaix hnoi wuov oc, Ging-Sou horpc wuov benx Sunday school hnangv nor. Jiez gorn naaic hnangv nor. Weic haaix diuc nduov wuov nyei jiez gorn sienx weic zuqc nduov wuov buatc jiu-baang qiemx zuqc liuz ngaengc sienx daaih nduov wuov nyei fu-sux jienv mingh liuz jiez gorn bieqc hnyouv gauh camv jiex nduov wuov dongh zinh ndaangc wuov nyei. Mbuo zuqc doqc Ging-Sou, mbuo zuqc daux gaux, mbuo zuqc mbenc nduov wuov jiez gorn buatc taux Tin-Hungh nyei nduov wuov Yesu nyei en-zingh. Ndongc naaic hlo zoux nyungc mbuo mv fu-sux ninh nyei, jiez gorn se hnangv naaic. Hnangv nor mienh muoz mbuo duqv haiz deix orqc, fin-saeng nyei zingh ginx waac mbuo daaih hnamv deix oc. Gorngv mbuo ganh nyei nza'hmien buonc ni, mbuo mv baac orqc mv dungx gorngv, o, hnamv gorngv yie mv oix zoux lorqc, mv baac bun mbuo jorm hnyouv nyei oc, jorm hnyouv nyei. Tin-Hungh ginv, Tin-Hungh haih longc mbuo dauh dauh nyei orqc. Se gorngv mbuo zorqv mbuo ganh nyei maengc fungx bun Tin-Hungh, Tin-Hungh haih longc, haih longc Ndongc Sing fin-saeng, haih longc yie, Lai, haih longc Kaiv Fuqv fin-saeng. Fih hnangv nyei Tin-Hungh yaac haih longc meih mbuo dauh dauh juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Gorngv kaeqv. Tov naaic diex maac fin-saeng maah, fin-saeng tengx daux duqv naaiv dauh nduov wuov. Yie hnamv daaih maaih mienh ziex dauh zungv da'hnangv zinh ndaangc fin-saeng dongh nduov wuov, mv gaengh sienx nyei ziangh hoc wuov maaih mienv hoic wuov. Maaih mienv hoic nyei ziangh hoc hnangv nor, mienv hnangv haaix nor hoic zuqc haaix bung ndau, mbouv cuotv fai hnangv nor zoux hnangv nor hoic taux mbuo se daaih guangc mienv. Yie daaih maaih ziex dauh mv baac hnamv daaih maaih mv deix jauv corc nyauv jienv ninh mbuo camv haic. Nzengc-nzengc nduov wuov mbuo mienh muoz yiem nduov wuov Laauh Guoqv bung nor, za'gengh haiz ziex dauh ninh mbuo corc maaih mv nyungc jauv hoic jienv ninh mbuo nyei. Naaiv hnangv haaix nor haih mbenc hnyouv haih guangc duqv fai hoic fin-saeng ndongc haaix kouv weic haaix diuc cingx daaih guangc taux mienv liuz daaih caux sienx Tin-Hungh. Tov fin-saeng aengx, gaengh buatc fin-saeng box deix mingh lorqc, mv baac fin-saeng aengx box muonc deix duqv nyei fai? Duqv nyei oc. Yie ganh nyei nza'hmien buonc nor se yie mv nangc hiuv duqv taux mienv nyei jauv mv baac samx mangc oc, samx mangc nduov wuov nyei hmuangv doic buangh zuqc nyei jauv nor, mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc naaic, mbuo naaic mv za'gengh hiuv duqv nduov wuov nyei deix jauv longx, mbuo hiuv duqv deix baav hnangv. Aeqv, liuz mbuo zuqc bangc kaux sipv mienv mienh. Mbuo nduov wuov nyei heuc sipv mienv mienh tengx mbuo mangc sou mbouv guaax, zoux deix jauv naaic. Mbuo hnangv nor gorngv naaic mbuo zuqc ei jienv zoux oc. Hnangv nduov wuov nyei mbuo sipv yietc zorc mienv, mbuo longc jai sipv mv zorc mienv liuz ninh mbuo aengx mangc wuov cim la'haaix oc, baatv jienv nduov wuov biaav la'haaix, ninh nyei nduov wuov m'nqorngv la'haaix wuov, liuz ninh mbuo aengx gorngv cuotv nduov wuov nyei, aengx maaih haaix nyungc maaih haaix nyungc bei zuqc lorz mienh mbouv, mbouv yaac za'gengh cuotv nyei, zuqc maaih haaix ndau zinh ndaangc domh mienh zoux dorngc haaix nyungc fai, yietc doic i doic fai mbu'ziex doic mv hiuv. Da'hnangv nor nduov wuov zoux jienv mi'aqv. Da'hnangv nduov wuov nyei, hnangv mbuo nduov wuov nyei, guaix cai jienv mingh aqv. Mv baac zinh ndaangc norm ziouc naaic mbuo mv hiuv, weic zuqc nduov wuov nyei maaih hnangv doic butv baengc daaih orqc, zoux mv nyungc yaac mv longx. Ninh mbuo gorngv liuz mv kang sipv mi'aqv mv longx, aengx maaih ganh kang sipv liuz mv longx, aengx maaih ganh kang da'hnangv nor. Zoux ga'naaiv nduov wuov nyei hnangv mienh gorngv nor, za'gengh nduov wuov nyei jomc za'eix nyei, jomc za'eix nduov wuov nyei nduov wuov die cingx daaih gorngv taux naaiv mbuo nduov wuov sipv mienv naaiv, sipv daaih duqv ziex doic mv baac ih zanc mbuo mangc taux naaiv za'gengh hoic mbuo hnangv. Nduov wuov nyei za'gengh maiv baengh orn. Nduov wuov mbuo zuqc mangc go deix, mangc gaax naaiv lungh ndiev nduov wuov nyei maaih buoqc zaangc nyei jauv, dongh wuov haih gauh maaih baengh orn njien-youh wuov nyungc wuov, cingx daaih mangc buatc naaic, buatc Yesu mienh nyei oc, buatc Yesu mienh, buatc ninh mbuo sienx daaih mv zuqc buangh hnangv mbuo nor, kungx buatc mingh zoux leiz-baaix hnangv, zoux leiz-baaix ceng Tin-Hungh, hnangv nor hnangv. Hnangv naaic nor, nduov nyei, aengx da'nyeic nyungc gorngv, mienv hingh, nduov Tin-Hungh naaic hingh jiex mienv nor. Mbuo se gorngv mbuo oix biaux ndutv mienv nor, mbuo zuqc mingh lorz Tin-Hungh hnangv nor nyungc. Weic zuqc buatc Yesu nyei mienh naaic, ninh mbuo daux gaux liuz, buov nduov sieqv mienv nyei ga'naaiv nyei, sieqv mienv nyei ga'naaiv hnangv dorngc mienv la'haaix oc. Dongh deix haaix nyungc buatc ninh mbuo buov duqv nzengc, buov liuz buatc mv benx haaix nyungc. Nor haaix nyei die mbuo gorngv nduov nyei, Tin-Hungh naaic gauh henv mienv nor, mbuo zuqc mingh lorz Tin-Hungh. Laengz zingh oc, laengz zingh. Laengz zingh fin-saeng duqv dau deix. Hnamv daaih da'yietv se naaiv se dongh wuov, yie mbuo yietc dauh yietc dauh nyei buonc nza'hmien buonc buangh fai hnangv lungh zingh fin-saeng ninh gorngv taux ninh nyei zingh ginx nyei waac oc, se mv zeiz gorngv doqc dongh wuov meih mbuo sienx nyei wuov deix oc. Hnangv naaic nor, dongh meih mbuo sienx mienv wuov deix se dongh yie mbuo buangh nyei, yie mbuo hnangv nor hoqc hiuv liuz mbuo cingx zieqv duqv taux Tin-Hungh, jorngv Tin-Hungh hlo jiex, Tin-Hungh maaih qaqv jiex liuz yie mbuo cingx daaih guangc yie mbuo nyei loz nyei sienx mv bung liuz yie mbuo cingx daaih lorz taux Tin-Hungh, daaih sienx kaux Tin-Hungh, daaih sienx kaux Ziouv Yesu liuz. Hnangv gorngv nor, mbuo sienx liuz gengh mbuo yaac zieqv duqv Tin-Hungh, Tin-Hungh gengh maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, yaac bun mbuo maaih lamh hnamv, yaac bun mbuo maaih baengh orn. Liuz aeqv, aengx daaih sienx Ziouv Tin-Hungh nor aengx maaih ziex nyungc lorqc yiem Ging-Sou nyei waac dongh bun mbuo duqv hoqc hiuv yaac zieqv duqv oc, duqv baengh orn, duqv njien-youh, duqv orn-lorqc yiem hnyouv. Liuz fih hnangv nyei dongh wuov Tin-Hungh yaac laengz nyei yietc liuz nyei maengc se mbuo nyei wuonh mbaeqv, mbuo lingh wuonh duqv faaux tin-dorngh. Naaiv se dongh benx maaih lamh hnamv jiex, longc jienv jiex dongh mbuo oix zuqc sienx kaux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv orqc. Hnangv naaic nor, laengz zingh, laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh fin-saeng. Hnangv nor nor ndaangc aengx oix mingh gorngv taux wuov YIDG nyei gong-bou fai hnangv nor nor oix naaic deix fin-saeng, fin-saeng ni, fin-saeng nyei nza'hmien buonc hmuangv doic ih zanc sou maaih mbu'ziex dauh fu'jueiv, maaih, da'yietv se fin-saeng maaih mbu'ziex muoz, maaih mbu'ziex muoz liuz ih zanc maaih mbu'ziex dauh fu'jueiv liuz benx ong aqv haac, hnamv daaih nor benx ong, mv baac ngaeqv ong maiv benx ong taaix nor ndiev ngaeqv benx orqc. Yie nyei hmuangv doic, yie ganh nyei hmuangv doic se maaih biei laanh. Mbuo ih hmuangv caux maaih i dauh sieqv, sieqv se benx domh mienh mv baac ninh mbuo mv gaengh dorng jaa. Yiem naaiv Meiv Guoqv bung nor, ninh mbuo nyei maaih deix nor mv baac dorng jaa. Ninh mbuo horpc zuqc dorng jaa, maaih fu'jueiv daaih mbuo benx ong mv baac ninh mbuo mv dorng jaa nor mv benx. Liuz, yie nyei muoz-doic nor maaih biaa muoz. Maaih biaa muoz-dorn, maaih yietc muoz sieqv benx dorc liuz, yietc zungv se sienx Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor, fin-saeng maaih muoz-doic camv nyei, maaih juqv muoz nor, maaih biaa muoz-dorn caux yietc dauh dorc. Yie ganh nyei nza'hmien buonc mv baac fih hnangv nyei, yie maaih, nyei maa mbuo maaih biaa muoz fu'jueiv laengz caux yietc dauh dorc nor, hnangv naaiv nor. Liuz mv baac jang fin-saeng gorngv maaih i dauh sieqv se ngaengv dorng jaa nor, ngaengv duqv zoux ong orqc, maiv hanc juov. Fin-saeng nyei sieqv duqv mbu'ziex hnyangx benx gaengh dorng jaa naaic. Maaih dauh sieqv hlo dauh duqv 38 hnyangx. Sieqv faix dauh duqv 36 hnyangx. Fin-saeng, meih caux maaih ndau wuov mienh muoz fai cien-ceqv yiem Laauv-Guoqv nyei fai? Bangc norm ziangh hoc gorngv waac jiu tong jiex ninh mbuo maah. Mienh muoz ndau wuov nyei, za'gengh ndau wuov benx nitv fatv nyei se maaih mv baac cien-ceqv maaih nyei, yiem Laauv-Guoqv, yiem Taiv-Guoqv maaih nyei oc. Benx ndau wuov baeqc muoz fu'jueiv fai ndau wuov go deix nyei, mv baac mbuo daaih benx wuov mbuo nyei cien-ceqv oc, yiem Laauv-Guoqv caux maaih nyei. Hnangv naaiv nor ih zanc nor oc, wuov mienh muoz cien-ceqv yiem Njaamh-Fei nyei ih zanc nor aengx caux jienv mbuo maaih mienh muoz camv nyei se juangc sienx fim oc, juangc dauh Diex se tin-dorngh Diex, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor ih zanc nor gengh oc, maaih mbuo nyei mienh muoz muoz-doic cien-ceqv camv nyei yiem Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv oc, ziex bung nyei, ziex norm guoqv dongh mbuo juangc jienv sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac duqv benx yietc norm biauv zong mienh oc, benx muoz-doic. Hnangv naaiv nor mv nzunc oc, mbuo duqv haiz deix m'zing ginx waac, duqv haiz deix yietc nyeic gorngv taux fin-saeng mbuo nyei jauv-louc yiem Laauv deic duqv biaux taux Taiv deic, yaac aengx biaux mingh taux Meiv Guoqv yiem. Hnangv nor ndaangc oix mingh taux Meiv Guoqv haiz haaix nor, fin-saeng mbuo yiem Meiv Guoqv gengh haiz kuh yiem nyei fai, fai haiz yiem duqv guenx fai hnangv haaix nor, ndaangc mingh taux yiem taux ih zanc naaiv. Meiv Guoqv deic-bung nor, Se gorngv hnangv mbuo biaux daaih weic oix ceix nduov benx nyei jauv, nduov nyei oix nduov maaih biauv maaih cie maaih gong longx nor nduov nyei, se nduov haih duqv qangx hoqc yiem dauh mienh. Mv baac se gorngv hnangv mbuo biaux daaih yiem naaiv deic-bung nyei mienh mv duqv zorng-mbenc, mv maaih dorngx mingh la'guaih daaih nor daaih taux mv baac nduov nyei mv nangc bieqc hnyouv taux da'yietc nyeic nor mv baac kouv nyei. Mv haih dorh hnangv doic oc, yietc ndorm muonz nyei jauv nduov nyei, za'gengh caa go nyei. Nduov nyei, yie mbuo yiem naaiv 40 lengh hnyangx nor nduov nyei, kuh yiem nyei mv baac kouv nyei. Kuh yiem nyei jauv se nduov nyei mv zuqc nduov nyei nzauh kouv hnangv zinh ndaangc yiem Laauh Guoqv se nduov nyei maaih mborqv jaax oc, mv wuonv, zuqc suiv zuqc biaux. Beiv taux hnangv yie ganh faix coc nor se nduov zuqc suiv mingh suiv daaih mv duqv nduov doqc sou ndongc haaix, yiem bieqc horqc dorngh mingh Laauh suiv mingh ganh norm dorngx. Nor nduov daaih taux naaiv Meiv Guoqv se nduov mbuo oix yiem dingc naaic dingc nyei wuonv nyei nyungc, mbuo oix doqc sou yaac nduov nyei, yiem mbuo nduov nyei mingh duqv oc, se nduov nyei maaih dorngx doqc sou, maaih hoqc haaix nyungc gong yaac nduov nyei, maaih gong nduov maaih oix zoux nyei hoqc duqv nyei, yiem mbuo dauh dauh mienh cuotv. Liuz mv baac setv mueiz nor nduov nyei, yiem naaiv deic-bung nor nduov nyei, longc zinh nyaanh nyei, lorz zinh nyaanh duqv nyei yaac longc cuotv yaac nduov camv nyei. Haaix nyungc yaac nduov nyei, mv maaih hnangv wuov Taiv Guoqv fai Laauh Guoqv nyei. Hnangv daaih Laauh Guoqv fai nor mbuo maaih norm biauv nor, mbuo yiem duqv jiex oc, cuotv deix baav dangh douz hnangv. Liuz naaiv nor mv zeiz oc, naaiv nor maaih haaix nyungc yaac nduov nyei, mbuo zuqc nduov cuotv nyei, zuqc mbuo yiem naaiv domh dorngx. Naaiv mv hnangv mbuo yiem wuov laangz, nduov ziex fingx ziex bung nyei mienh daaih juangc jienv yiem nduov nyei daaih benx nduov benx mungv oc, benx mungv nduov kouv nyei mv baac njien-youh nyei oc, i nyungc ninh nduov zorpc jienv nyei nyungc. Naaiv laengz zingh oc, hnamv daaih yiem Meiv Guoqv yaac maaih Meiv Guoqv nyei njien-youh, yaac maaih Meiv Guoqv nyei kouv oc. Yiem Taiv deic yaac maaih njien-youh nyei, yaac maaih kouv nyei buonc oc. Laauh deic yaac fih hnangv nyei, yiem Janx-Zei buoqv oc, yiem norm-norm dorngx hnamv daaih mv zeiz gorngv yietc zungv oc zanc-zanc njien-youh nzengc. Maaih nduqc norm dorngx haih yietc liuz njien-youh se tin-dorngh hnangv oc, kaeqv. Mv baac se gorngv ginv duqv nor, mingh yiem Janx-Zei deic-bung laah. Hnangv nor. Janx-Zei deic-bung, buatc wuov, weic zuqc mbuo yie oix mbong aqv laah, oix mbong. Faaux jiex mbong hlaang fai yie jiex nziaaux buonc la'haaix, tauv qiex haiz fong gorx oc, yie waac mbong ninh gengh haiz longx. Weic zuqc yie naaiv se lorh kungx buatc biauv hnangv, kungx buatc wuov ninh zun zoux biauv daaih mangc daaih haiz ngaengc gorx, zoux mbuo hnyouv ngaengc. Yie jiex mbong nyei mienh maah, laah, yiem mbong nyei mienh Janx-Zei wuov, meih mingh taux meih buatc ninh mbuo hnyouv mau, gorngv waac gaam, gorngv waac longx gorx naaic, weic zuqc ninh mbuo nyei dorngx yaauc aqv. Hnangv mbuo yie naaiv yiem zuqc wuov ndau-ngaengc nyei dorngx, biauv-ngaengc nyei dorngx, gorngv waac ngaengc haic, mv muangx. Ok, ok. Hnangv naaiv mienh muoz gunv orqc, mbuo maaih deix gorngv haiz mv duqv mingh Meiv Guoqv, mv dungx mv benx hnyouv oc, mbuo yiem mbuo nyei guoqv longx haic orqc. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo duqv yiem Taiv deic, mbuo duqv yiem Laauh Guoqv orqc, mbuo duqv yiem mbuo nyei Janx-Zei Guoqv orqc. Wuov yaac laengz zingh dongh wuov, laengz zingh Tin-Hungh dongh maaih deix duqv taux Meiv Guoqv yiem orqc, fai ฝรั่งเศส ninh mbuo yaac daaih maaih ninh mbuo dorngx yiem, maaih ninh mbuo yiem duqv jiex nyei nor maah. Mv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx yaac mbuo maaih Tin-Hungh naaiv gauh longc jienv jiex orqc. Hnangv naaic nor mbuo maaih Tin-Hungh yiem haaix norm guoqv yaac duqv nyei orqc. Hnangv naaic nor laengz zingh Tin-Hungh. Ok, hnangv naaic nor mv nzunc mbuo oix mingh taux da'nyeic kang oix hiuv duqv deix orqc, gorngv jiex daaih mbuo haiz gorngv YIDG fai Yesu Iu-Mienh Dongh Hnyouv Gorn orqc, yiem Meiv Guoqv mbuo haiz daaih lauh ndaauv mv baac ih muonz lengc jeiv nyei oix bun lengc jeiv nyei orqc, wuov Longx Cing fin-saeng orqc, ninh yaac benx yietc dauh naaiv Yesu Iu-Mienh Dongh Hnyouv Gorn nyei bieiv lauh ndaauv camv hnyangx nyei. Hnangv nor oix bun fin-saeng duqv porv mengh taan deix gorngv taux YIDG nyei gorn caux yietc nyeic caux yiem naaic gapv zunv nyei jiu-baang fai fin-saeng fai zoux gong nyei jauv fai maaih deix haaix nyungc gong dongh zoux cuotv mingh orqc. Hnangv naaic nor tov fin-saeng taan deix yietc nyeic liuz daaih yie mbuo maaih hnyouv yie mbuo aengx manc-manc naaic jaa deix orqc. Mbuo gorngv taux Yesu Iu-Mienh Dongh Hnyouv Gorn, ih zanc mbuo gorngv taux Yesu Iu-Mienh Dongh Hnyouv Gorn yiem Meiv Guoqv orqc. Yiem Meiv Guoqv Yesu mienh domh hnyouv gorn se ih zanc maaih 15 norm jiu-baang gapv jienv benx naaiv Yesu mienh domh hnyouv gorn, dengv taux nduov Tin-Hungh nyei gong yiem naaiv gu'nyuoz, weic nduov nyei ceix jiu-baang, weic orn hnyouv jiu-baang, weic njaaux jiu-baang haih yiem horpc ei wuov Yesu njaaux nyei waac wuov oc. Yiem Matv^taai 28, 19, 20 wuov, gorngv taux ceix jiu-baang liuz njaaux ninh mbuo ei Yesu nyei waac. Naaiv se benx nduov Yesu mienh domh hnyouv gorn nyei mouz deic liepc daaih nduov nyei oix dorh jiu-baang. Liuz cuotv liuz naaic se nduov nyei oix cuotv guoqv se mingh taux Esie Deic-Bung oc, maaih Laauh Guoqv, Vietnam, Taiv Guoqv, nduov dongh Tin-Hungh bun haih zoux nyei, dongh yiem naaiv zoux nyei gong aengx cuotv gu'nyuoz. Aengx maaih yietc norm Yesu mienh domh hnyouv gorn nyei gong se benx dengv taux wuov dienx taaih nyei gong wuov oc. Guei Liemh Fin-Saeng duqv zoux 21 hnyangx ninh gengh njiec ih zanc wuov maaih siang nyei nduov fin-saeng wuonh doz daaih borqv jienv mingh wuov. Yiem naaiv gu'nyuoz zoux nyei gong se zinh ndaangc naaiv camv nyei, mv baac ih zanc naaiv nduov lungh ndiev mienh tiuv oc, mienh yiem laamz nyei jauv nduov sienx fim jauv tiuv daaih nor, zinh ndaangc naaiv yiem naaiv gong nyei jauv nor, maaih njaaux nduov zoux bieiv nyei mienh yietc hnyangx nzunc liuz singx bou wuic. Mv baac ih zanc nor se mv maaih naaic aqv. Aengx maaih wuov jiu-baang hmuangv doic gapv yietc hnyangx nzunc nyei wuic nduov domh mienh fu'jueiv yiem naaic nduov nyei hnangv deix fingx jiex daaih nyei wuic se zeiz nyei. Norm wuic nor, nzengc nor maaih mienh camv nyei mingh naaic. Mv deix i zinh hnyangx se nduov benx COVID daaih nor, mienh mingh zoqc nyei. Zinh ndaangc nor maaih feix baeqv maaih deix naaic, nyei yiem naaic. Ih zanc nor se nduov nyei yietc buonc nyei dorngx nor. Dongh norm wuic liuz, ziqc cuotv naaic liuz maaih wuov bieiv zeiv gapv doic, zinh ndaangc naaic yietc hnyangx nzunc, maaih gapv doic yiem naaiv jiu-baang leiz-baaix dorngh fai, liuz fai cuotv gu'nyiec mingh lengh nyei dorngx wuov, mbuo mingh lorz wuov kuaai wuic nyei dorngx gapv doic yiem naaic weic wuov ceix wuov bieiv zeiv fai orn hnyouv nduov jiu-baang nyei nduov fin-saeng fai bieiv zeiv maaih qaqv zoux gong mingh. Liuz mv baac ih zanc tiuv daaih nor, 3 hnyangx yietc nzunc. Nduov nyei, weic nduov nyei buatc mienh nduov tiuv jienv mingh liuz, haaix nyungc yaac goiv yienc jienv mingh oc. Dongh mv deix se benx yiem naaiv gu'nyuoz nyei gong, ziqc cuotv nduov nyei jiu-baang qiemx zuqc mingh mangc orn hnyouv, liuz biux mengh taux guoqv zaangc nyei gong caux wuov nyic guoqv nyei gong. Deix yaac benx wuov Yesu mienh domh hnyouv gorn nyei gong-mienh nyei gong, se mingh nduov orn hnyouv jiu-baang hnangv nor. Naaiv se gorngv coux-coux nor hnangv nor oc. Yiem naaiv gu'nyuoz nyei buonv-deic guoqv nyei gong naaic se maaih hnangv nor. Hnangv naaic nor ih zanc yiem naaic nor se gorngv za'gengh zoux 15 norm jiu-baang nor oc. Za'gengh zong jiu-baang maaih fin-saeng zoux gong buangv ziangh hoc benx fin-saeng naaic maaih mbu'ziex dauh fai? Naaiv 15 norm jiu-baang naaiv, norm jiu-baang naaic ninh maaih fin-saeng nyei. Mv baac nduov nyei norm baav jiu-baang nyei fin-saeng naaic se orn daaih mv baac mv nyanc nyanc hlaax. Duqv orn daaih benx nduov ziux goux norm jiu-baang, mv baac nduov mienh zoqc nyei nor, mv nyanc nyanc hlaax mv baac ninh zoux wuov ga'nyiec nyei gong liuz, goux norm jiu-baang. Liuz maaih i ziex norm jiu-baang se hnangv nor. Liuz maaih jiu-baang hlo nyei wuov deix wuov nor maaih mienh gox, se nduov nyei caux jienv fin-saeng nduov juangc gong zoux. Maaih yietc dauh fin-saeng se nduov benx buangv ziangh hoc fai i dauh benx buangv ziangh hoc oc yiem wuov jiu-baang hlo faix. Nduov nyei liuz jiu-baang juang nyanc hlaax. Nduov nyei, mv baac ziqc cuotv naaic liuz nduov jiu-baang hlo naaic maaih mienh gox naaic, m'daaih funx fin-saeng nyei. Dongh deix mienh gox naaic nduov nyei juangc jienv nduov tengx jienv zoux Tin-Hungh gong naaic nduov mv nyanc nyanc hlaax. Liuz mv baac nduov juangc jienv tengx jienv nduov nyei ei wuov zingh nyeic wuov, Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic wuov, haih fu-sux yiem haaix norm dorngx. Hnangv beiv taux yie mbuo jiu-baang nor, maaih biei dauh fin-saeng. Yaac fu fin-saeng benx yietc dauh, ninh wuov se wuov benx nyanc nyanc hlaax nyei fin-saeng oc, se gorngv taux nyungc zeiv. Liuz ninh nyei gong-mengh se wuov gauh camv se yiem zunh doz, yiem zunh doz caux njaaux. Liuz hnangv maaih yie nyei buonc se benx wuov, yie zoux gauh camv se benx wuov div yietc norm jiu-baang yiem naaiv saengv zaangc, hnangv mbuo tong jaa bung oc. Liuz maaih zuqc wuov jiu tong caux hungh jaa fai dongh deix, liuz jiu tong caux domh zuangx fai mbenc gong nyei gu'nyuoz, dongh deix cuotv mingh mangc mienh wuov nyei, tengx mienh daux gaux orn hnyouv mienh, dongh deix naaic benx wuov ei yie nyei zingh nyeic se bieqc taux bung nyei. Dongh deix naaic, liuz maaih ganh dauh fin-saeng, liuz yiem ganh norm dorngx hnangv nor. Nor se longc oc, duqv maaih bun nqoi juangc jienv fu-sux yiem naaic jiu-baang. Mienh muoz hnoi nor wuov, jangx mbuo da'yietv kang mbuo duqv jiu tong deix muangx deix liuz haiz deix gorngv, naaiv se benx jiu tong njaaux nyei jauv hnangv lorqc, mv zeiz dongh ziangh zien. Se gorngv bun mbuo mborqv deix nzaangc deix jiu tong oc, se gorngv ginv duqv meih oix yiem haaix norm guoqv, oix yiem Meiv Guoqv fai oix yiem Janx-Zei Guoqv, oix yiem Taiv Guoqv, oix fai oix yiem Laauv Guoqv, wuov a'jang gorqv-kaeqv gorngv ninh oix yiem Janx-Zei Guoqv. Yie mv baac oc, se gorngv haaix ndau maaih Iu-Mienh, haaix norm dorngx maaih mbuo Iu-Mienh liuz hingh taux wuov haih zoux Tin-Hungh nyei gong nor, yie oix mingh wuov oc, yie oix mingh Zong Guoqv oc, mingh Zong Guoqv fai mingh Laauv Guoqv, mingh Janx-Zei Guoqv, da'faanh maaih mienh liuz, caux jienv naaiv Taiv deic, se gorngv haaix norm laangz mbuo maaih Iu-Mienh liuz oix hiuv duqv Tin-Hungh fai mingh naaic liuz duqv zoux Tin-Hungh nyei gong aqv, mingh duqv mingh njaaux, duqv mingh caux ninh mbuo jiu tong gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv nor, yie oix mingh yiem wuov norm dorngx oc. Ok, hnangv naaiv nor, aengx jaa jienv deix dien, fin-saeng hnangv nor nor wuov, mbuo nyei jiu-baang hnangv lengc jeiv nyei oc, gorngv deix dien Taiv deic mv bung. Taiv deic mv bung nyei Yesu mienh dongh hnyouv gorn yietc zungv maaih 18 norm jiu-baang. Liuz jiu-baang hlo jiex dongh maaih jiu-baang doic camv jiex nor nziex, maaih duqv taux dongh gapv zunv zoux leiz-baaix naaic camv jiex maaih duqv taux 50 taux 60 hnangv. Hnangv naaic nor naaiv se funx hlo jiex maaih jiu-baang camv haic oc. Nziex norm baav jiu-baang nziex haih norm baav leiz-baaix haih maaih cietv betv ziepc fai oc hnangv. Mv baac gauh camv nor ziepc lengh dauh, 20 dauh taux 30 dauh, naaiv se Taiv deic nyei oc. Laauv deic wuov bung nor mbuo haiz yaac zoqc nyei oc. Nziex maaih norm baav jiu-baang maaih camv nyei feix ziepc luoqc cietv betv ziepc fai liuz, maaih deix 20 30. Hnangv Janx-Zei wuov bung nor, yietc norm jiu-baang naaic haiz camv gorqv maaih faix jiex norm hmz luoqc ziepc nyei mienh naaic ninh faix aqv. Maaih 200, maaih 300, maaih 500. Norm baav jiu-baang mbuo haiz maaih luoqc cietv baeqv fai maaih jiu-baang doic nyei mbuox taux ziangh cin. Hnangv naaiv nor yiem Meiv Guoqv bung ni jiu-baang doic maaih ndongc haaix camv fai yaac se gorngv faix wuov deix jiu-baang yaac maaih jiu-baang doic ndongc haaix zoqc fai hnangv naaiv nor. Yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, ih zanc nor buatc wuov jiu-baang zoux leiz-baaix nyei jauv hei camv nyei. Jiu-baang faix wuov deix yiem naaiv Yesu mienh dongh hnyouv gorn jiu-baang oc. Jiu-baang faix wuov deix nor gapv doic zoux leiz-baaix, dongh leiz-baaix hnoi naaiv maaih faah feix ziepc nyei dorngx. Jiu-baang hlo wuov deix maaih baeqv mingh lorz 200 nyei dorngx caux maaih nyei. Mv baac zinh ndaangc nor jiu-baang hlo deix naaic buangv leiz-baaix dorngh 200, 300, 400 yaac maaih. Ih zanc naaiv COVID baengc daaih bieqc daaih liuz, maaih yietc buonc mienh naaic, mbuo mv daaih zoux leiz-baaix nyungc. Maaih deix se wuov mingh nziaauc fai vacation mingh naaiv mingh wuov, mv deix naaiv mbuo mv funx aqv. Hnangv nor bun cing gorngv ndaangc dongh wuov zinh ndaangc gaengh maaih baengc nyei qangx wuov, jiu-baang doic jorm hnyouv nyei daaih leiz-baaix dorngh camv nyei orqc. Mv baac ih zanc maaih mienh dongh wuov mbungx lorz guangc lorz nor zoux bun maaih mienh camv nyei yaac mv daaih zoux leiz-baaix gengh camv nyei orqc. Hnangv naaic nor, mienh muoz mbuo mv dungx lueic oc, mv dungx lueic daaih zoux leiz-baaix orqc. Zuqc jorm hnyouv nyei daaih zoux leiz-baaix oc. Jorm hnyouv nyei mingh gapv zunv doic, yuoz jiu-baang juangc jienv hoqc hiuv Tin-Hungh, juangc jienv buoqc zaangc, juangc jienv dengv Tin-Hungh nyei gong, yaac juangc jienv zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx orqc. Hnangv naaic nor, nor mienh muoz oix aengx bun qangx deix mbuo, mbuo mv caux yie mbuo jiu tong deix, buatc dingv dingc wuov naaic gaax yiem haaix norm guoqv yaac mv dau. Hnangv nor, mbuo maaih nyungc waac oix naaic deix orqc, longc cing fin-saeng fai naaic deix Meiv Guoqv bung nyei jauv-louc nor, mborqv deix nzaangc duqv nyei oc, mborqv deix nzaangc daaih naaic duqv nyei oc. Liuz aeqv, wuov, naaiv se wuov jiu tong deix orqc, mborqv deix nzaangc daaih naaic haaix nyungc yaac duqv nyei orqc. Hnangv naaic nor mbuo jiu tong deix fai norm ziangh hoc orqc, mbuo aengx zatv deix oc, zatv deix mba'nziu jiu tong doic fai aengx zatv deix biangh fungx bun doic oc. Zatv deix biangh fungx bun doic. Nor gorqv-kaeqv ni gorqv-kaeqv aengx lingc jeiv nyei gorqv-kaeqv hnamv taux aengx maaih deix nyungc oix naaic taux wuov fin-saeng nyei fai? Maiv hiuv naaic fin-saeng mv baac se laengz zingh ndo wuov Meiv Guoqv nyei jiu-baang dongh dengv taux ndo wuov guei liemh fin-saeng zunh kuv fienx yiem dienx taaih jauv daaih ndaauv 20 lengh hnyangx. Naaiv za'gengh laengz zingh camv haic. Weic zuqc ndo wuov mbuo hiuv duqv ndo wuov dongh jiex daaih nyei ziangh hoc naaiv, 10, 20 hnyangx qangx naaiv, dienx taaih za'gengh yiem wuov Fi^li^bin Guoqv wuov cuotv wuov, mv zeiz yiem naaiv Facebook oc, yiem wuov cuotv guoqv wuov za'gengh tengx duqv mbuo mienh nyei jiu-baang camv haic. Yie hnamv daaih se gorngv dongh douc qangx naaic mv maaih dienx taaih nor nziex mv haih ceix duqv mbuo mienh nyei jiu-baang lingc jeiv yiem ndo wuov Janx-Zei wuov bung nyei gorn-ndoqv wuonv. Naaiv za'gengh haiz laengz zingh jiu-baang wuov lorqc, laengz zingh fin-saeng mbuo dongh duqv dengv. Mv daan dengv daux gaux hnangv, za'gengh dengv taux zinh nyaanh yaac caengx jienv guei liemh fin-saeng souv wuonv. Se gorngv maiv jiu-baang nqa'haav hingv caengx jienv fai daux gaux weic fai fongc horc nyaanh nor, dienx taaih gong mv haih yiem taux ih zanc. Naaiv se haiz laengz zingh Tin-Hungh oc, yietc qangx yietc douc maaih yietc douc nyei gong, Tin-Hungh ganh longc. Hiuv duqv gorngv ndo wuov mbuo jiu-baang nyei gorn-ndoqv mv gorngv yiem Taiv Zuqc, yiem Laauh Guoqv, yiem zuqc ndo ndo nyei nor, yie buatc yiem wuov dienx taaih nyei buonc za'gengh maaih camv haic, haih tengx duqv. Mv gorngv yiem zuqc ndo wuov norm baav dorngx dongh ndo wuov lingc jeiv go haic fai, hungh jaa hoic fai, maiv mienh mingh duqv taux fai, maiv mienh haih orn hnyouv taux deix mienh muoz, mv baac dienx taaih mingh duqv taux. Mbuo za'gengh laengz zingh, za'gengh laengz zingh Meiv Guoqv nyei, haih gorngv maaih 15 norm jiu-baang oc, dongh dengv jienv, se laengz zingh camv oc. Laaih yie naaiv gu'nyuoz naaiv hiuv duqv gorngv ndo wuov dienx taaih nyei gong naaic za'gengh longc nyaanh camv haic, longc nyaanh camv. Se gorngv mbuo bungx cuotv yiem wuov dienx taaih, yiem ndo wuov Fi^li^bin Guoqv wuov cuotv dienx taaih wuov mv baac daaih longc nyaanh camv nyei oc, wuov longc douz camv, longc gong-mienh camv, la'haaix mbenc jaa-singx nyei camv, daaih zuqc longc nyaanh camv nyei, se daaih haih zoux duqv gong mv deix cuotv. Naaiv se benx yietc buonc mbuo mienh nyei jiu-baang yiem Meiv Guoqv tengx caengx jienv norm gong taux ih zanc. Za'gengh laengz zingh, laengz zingh fin-saeng mbuo hnangv, laengz zingh ndo wuov Meiv Guoqv Iu-Mienh jiu-baang, laengz zingh camv oc, laengz zingh. Hnangv naaiv nor, yie wuov maaih deix oc, jangx naaic liuz ninh mbuo gorngv maaih deix gorngv, o, wuov naaiv ninh gorngv yiem Taiv Guoqv gaux aqv nor, ninh gorngv, yiem Taiv Guoqv gaux aqv. Zangv Laangz Fin-Saeng aac, wuov meih ni yiem Janx-Zei Guoqv gaux haic, ih ndiev maaih ga'fei yaac maaih nzoih nyei aqv, haaix ziuv ndeic yaac maaih aqv. Orqc, wuov hmuangv doic yaac maaih nzoih aqv nor, daaih yiem Janx-Zei Guoqv gaux orqc. Laah, maaih dauh naaiv, wuov Jiem Li orqc, ninh gorngv, yie tov daux gaux weic fin-saeng mbuo dauh dauh oc, baengh orn nyei. Se laengz zingh oc. Se gorngv yie doqc mv dorngc naaiv, ninh gorngv ninh daux gaux weic mbuo, se gengh laengz zingh camv. Daux gaux weic ziex dauh fin-saeng orqc, se laengz zingh camv oc, laengz zingh camv. Se yie buatc dauh ndau wuov heuc, yie buatc, mv buatc mi'aqv, maaih dauh ndau wuov muoc nor ninh fiev daaih ndaauv nyei, ninh fiev daaih camv nyei, ninh fiev daaih camv nyei. Ninh naaic hiuv benx la'kuqv nyei, nyei faaux guaax nor lorz mv buatc mi'aqv, se laengz zingh oc. Liuz hnangv jangx ga'kaeqv gorngv nor, laengz zingh yiem Meiv Guoqv bung nor, ninh mbuo nyei qaqv yaac aengx wuov lorz zinh nyaanh nor aengx gauh mbienc deix, gauh hungh hec deix. Liuz ninh mbuo yaac gauh maaih hnyouv jangv duqv nzie taux orqc, nzie taux Tin-Hungh nyei gong yaac dengv Tin-Hungh nyei gong cuotv taux orqc. Hnangv naaic nor, mv gunv yiem dienx taaih fai yiem ceix yiem Taiv deic nyei gong, yiem Laauh deic nyei gong, yiem Janx-Zei bung nyei gong orqc, maaih ziex bung gong dongh wuov duqv maaih buonc dengv cuotv. Mv baac dongh lengc jeiv nyei dongh wuov fin-saeng jangx gorngv taux yiem Taiv deic bung nyei, Yesu mienh dongh hnyouv gorn lengc jeiv nyei dengv maaih haaix kang fin-saeng jangx duqv nyei fai? Hnangv njaaux Ging-Sou yiem zingh sienx wuov, mv baac benx Yesu mienh dongh hnyouv gorn dengv nyei orqc, dengv nyei gong. Wuonh kuon fin-saeng mbuo i hmuangv benx wuov Yesu mienh dongh hnyouv gorn tengx jienv daaih zinh ndaangc se maaih wuov OMF nyei wuov sponsor maaih tengx, mv baac nqa'haav ninh mbuo wuov bung dingh njiec nor dongh hnyouv gorn se wuov tengx jienv ninh mbuo daaih naaic, se jiex duqv mingh, hnoi jiex hnoi, weic ninh mbuo nyei bun ninh mbuo yiem naaic zoux Tin-Hungh nyei gong oc. Da'yietv se njaaux Ging-Sou, dongh wuov qiemx zuqc hoqc Ging-Sou nyei mienh. Zinh ndaangc ninh mbuo gorngv taux Laauh Guoqv, mv baac ninh mbuo nyei, mv daan gorngv ninh mbuo kungx weic Laauh Guoqv da'faanh maaih mienh oix hiuv duqv Ging-Sou gauh camv faaux, yiem Việt Nam fai Laauh Guoqv fai Taiv-Guoqv fai ninh mbuo nyei, wuonh kuon fin-saeng mbuo yaac ninh mbuo longc hnyouv njaaux. Yaac benx gong hnangv a'jang fin-saeng gorngv oc, naaiv dongh hnyouv gorn nyei duqv dengv duqv njaaux taux oc camv nyei yiem wuov Laauh deic oc duqv nongc wuov maaih buonc juangc jienv oc caux jienv wuonh kuon fin-saeng oc gengh njaaux yiem wuov zingh sienx Laauh ndaauv yaac dengv duqv gong yiem naaic Laauh ndaauv yaac ceix duqv jiex dauh oc, ziex dauh mienh, aengx ceix duqv ziex dauh fin-saeng yaac aengx ceix duqv ziex dauh cuotv mingh zunh kuv fienx yiem Laauh deic, yaac buatc kuv fienx za'gengh hiaangx oc, hiaangx jangv yiem wuov Laauh deic oc. Naaiv za'gengh buatc taux gorngv naaiv se gorngv nor, ninh mbuo bung nyei se lorz nyei jauv aengx gauh mbienc deix, lorz zinh nyaanh jauv aengx gauh mbienc deix, liuz ninh mbuo gengh maaih buonc maaih hnyouv dengv oc, dengv jienv Tin-Hungh nyei gong. Fih hnangv nyei mienh muoz, mv zeiz gorngv mbuo maaih camv mbuo lorz duqv hec mbuo, mbuo maaih buonc dengv hnangv oc. Mv baac bun mbuo dauh dauh dongh mbuo maaih buonc nyei oc, maaih buonc dengv jienv Tin-Hungh nyei gong, mv gunv mbuo maaih camv maaih zoqc, mv gunv mbuo yiem Taiv deic fai yiem Meiv Guoqv fai yiem Laauh Guoqv fai yiem Janx-Zei Guoqv, mbuo mv zeiz kungx hnamv jienv zuov jienv zipv hnangv oc. Mv baac mbuo maaih buonc fungx cuotv, sung cuotv, bun cuotv liuz fih hnangv nyei, mv gunv bun ziangh hoc fai bun maengc fai bun zinh nyaanh fai oc, fai bun dongh mbuo maaih nyei cong-mengh cuotv mingh fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic nor, naaiv za'gengh benx yietc norm nyungc zeiv dongh mbuo oix zuqc zuotc jienv juangc jienv zoux oc ga'kaeqv. Naaic deix fin-saeng mbuo cingx jienv hnamv mangc gaax maah. Samv daaih mbuo hnangv benx fin-saeng yiem mbuo yiem ndau wuov mbuo ganh souv hlang deix dorngx mbuo mangc gauh jangv deix, mbuo mangc gauh ndo deix, mbuo mangc buatc jiu-baang. Hnangv gorngv jiu-baang mienh nor, nzunc baav ninh mbuo maiv mangc, ninh mbuo daaih zoux leiz-baaix ziangx ninh mbuo nzuonx mi'aqv. Mv baac mbuo gong-mienh benx bieiv nyei mienh, yietv yiem hlang mangc duqv jangv mangc duqv wuov caux norm, zuqc mangc caux norm dorngx nor mbuo gauh mangc camv deix. Liuz nor naaic gaax fin-saeng, fin-saeng buatc mbuo mienh nyei jiu-baang mv douc caamx, hnangv gorngv ndongc haaix mau ndongc haaix henv. Liuz nor aengx hnangv haaix nor mienh muoz yietc zungv gorngv yiem haaix norm guoqv yaac zeiz, hnangv nor haih tengx jienv mbuo mienh nyei jiu-baang haaix nor haih henv faaux, dongh haaix baan mienh mbuo haih tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo za'gengh haih nzipc torngx dorh jiu-baang henv jienv mingh nyei jauv. Yaac daaih fin-saeng buatc fangx gauh camv mbuo laah, wuov fin-saeng gauh buatc fangx gauh hlo mbuo gauh camv mbuo, hnangv daaih buatc ziex nyungc. Liuz nor naaic dien taux deix fin-saeng nyei jauv buatc jiu-baang hnangv haaix nor, liuz nor hnangv jiu-baang mienh muoz hnangv nor haih tengx jienv jiu-baang cingx daaih haih henv jienv mingh wuov douc fai nyungc. Gorngv taux yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung nor, ih zanc naaic benx yietc norm guaax hnyouv nyei dorngx oc, bun taux gox deix mv baan mienh, lengc jeiv nduov zoux fin-saeng fai nduov zoux nduov gong-mienh oc, yiem jiu-baang. Zuqc qiemx zuqc daux gaux camv nyei. Yiem naaiv Meiv Guoqv naaic ninh maaih Yesu mienh dongh hnyouv gorn benx yietc norm, liuz aengx maaih wuov mienh lunx nyei gorn benx yietc norm. Liuz mienh lunx nyei gorn naaic ninh mbuo nyei gong naaic lengc jeiv dengv taux mienh lunx mienh. Mv baac yiem norm-norm jiu-baang naaic maaih mienh lunx mienh bieqc mingh yiem naaic tengx jienv dengv gong nyei. Liuz ih zanc norm ziangh hoc nduov mienh lunx nyei gorn yaac nduov mau njiec. Liuz mbuo buonv-deic jiu-baang nyei mienh lunx mienh yaac mau njiec. Mv hiuv duqv haaix nor zoux oc. Hnangv beiv taux yie mbuo ganh jiu-baang nor, guaax hnyouv taux deix camv camv, mv baac dieh norm mv baac yie hnamv daaih leiz mv go nyei. Nziex yie mbuo hnamv taux oix zuqc mbenc norm fingv jiex daaih nyei wuic nyungc. Dongh naaiv yuoqv nyei ziangh hoc jiex liuz naaiv, ndau wuov taux wuov horqc dorngh la'kuaix ziangh hoc wuov orqc. Ndau wuov aengx caux yie mbuo naaiv norm jiu-baang caux wuov Seattle nyei nitv fatv deix, ndau wuov hnamv taux ndau wuov nyei oix maaih gapv doic ndau wuov nyei maaih norm wuic, mbuo ndau wuov nyei tov Tin-Hungh bun ndau wuov lunx nyei mienh jorm hnyouv jiex daaih. Se hnangv nor dongh mbuo haih zoux nyei, ziqc cuotv mbuo ganh nyei jiu-baang wuov deix mbuo daux gaux weic ninh mbuo, mbuo caux ninh mbuo jiu tong. Dongh norm dorngx naaiv buatc ndau wuov ih zanc norm ziangh hoc naaiv gengh buatc ndau wuov caa go nyei lorqc. Dieh norm guoqv nor yaac mv hiuv duqv oc, mv baac ndau wuov gorngv taux naaiv Meiv Guoqv bung naaiv maaih, maaih goiv yienc camv cun mingh aqv. Ndau wuov nyei sienx fim cou nyei jauv da'yietv se yiem naaiv benx domh zuangx. Dongh mv deix naaiv zinh ndaangc naaiv mv maaih. Zinh ndaangc naaic ndau wuov nyei mv haiz jiex mv buatc jiex nyei. Ih zanc maaih sienx fim cou nyei jauv naaic ziex nyungc ziex nyungc ziex nyungc. Ndau wuov zoux bun mienh ndau wuov hnyouv aqc duqv bieqc hnyouv, maaih faanv lunc. Liuz COVID baengc daaih taux, ndau wuov yietc diuc ziex diuc. Buatc domh deic-bung naaiv gengh buatc ndau wuov ih zanc gengh maaih goiv yienc camv haic. Gorngv yiem Meiv Guoqv bung yiem naaiv Taiv deic mv baac maaih daaih nor goiv yienc camv haic, goiv yienc camv haic. Se buatc mienh lunx deix baan njiec mungv zoux gong liuz nor maiv nzuonx, ndau wuov mbuo nyei dorngx njiec mungv za'naaic benx ndau wuov yiem naaiv mungv nyei mienh, naaiv dauh baav za'naaic benx Janx mi'aqv. Liuz naaiv buatc camv nyei, yie hnamv daaih Janx-Zei bung mv baac daaih hnangv jienv mbuo Taiv Guoqv nyei douc zong, benx ziouc douc zong ndau wuov jauv yangh, deix deix diuh jauv yangh aqv. Baac se tov Tin-Hungh dorh hnangv, se mienh lunx mienh se daaih haih fingv jiex daaih. Laah mbuo laengz zingh Tin-Hungh dongh ndau wuov mbuo mingh ndau wuov mienh lunx mienh nyei wuic yiem Janx-Zei wuov za'gengh buatc ndau wuov jorm hnyouv camv nyei. Se gorngv ndau wuov za'gengh deix mienh lunx mienh za'gengh hnangv naaiv nor jorm hnyouv nor, ndau wuov bung jiu-baang corc maaih lamh hnamv camv nyei lorqc. Mbuo mv bung ga'nzauh camv deix. Zuqc daux gaux camv. Hnamv daaih gauh camv baac daaih yiem norm-norm guoqv leih jaax mv go orqc, gorngv taux mienh lunx nyei jauv, gorngv taux maaih deix nor mingh wuic nor gengh jorm hnyouv nyei ndutv ndutv mingh orqc, yiem Taiv deic fih hnangv nyei. Mv baac wuov mingh liuz wuic nzuonx daaih, fih hnangv nyei yaac mv jorm hnyouv fai mv daaih zoux leiz-baaix fai orqc. Hnangv naaiv yaac Taiv deic yaac hnangv naaiv nor nyei orqc. Liuz hnangv wuov hnoi haiz maaih dauh baav gorngv, wuov mienh lunx daaih wuic camv nyei yiem Janx-Zei Guoqv, jorm hnyouv nyei daaih oix buangh doic nyei, mv baac liuz koi wuic nzuonx mingh yaac maiv kangv daaih zoux leiz-baaix orqc. Naaiv se hnamv daaih benx yietc kang dongh mbuo zuqc daux gaux weic camv nyei, weic mienh lunx wuov baan orqc, wuov baan bun ninh mbuo za'gengh jorm hnyouv, souv jiez sin daaih, da'yietv zaangv wuonv orqc, sienx fim nyei jauv, liuz da'nyeic zorqv maengc fungx bun Tin-Hungh orqc, weic zuqc ih zanc lunx wuov baan naaic gengh buatc lorz mv duqv orqc, lorz mv duqv dongh wuov za'gengh mienh fongc horc maengc liuz fungx maengc bun Ziouv Tin-Hungh liuz aqv, zoux Tin-Hungh nyei gong gengh lorz mv duqv orqc. Hnangv naaiv nor gengh, hnangv naaiv nor mbuo zuqc juangc jienv daux gaux weic oc. Hnangv jangx longc zingh fin-saeng gorngv mbuo zuqc daux gaux weic lunx wuov baan nyei orqc, wuov baan. Liuz mv dauh jangx mbuo duqv jiu tong gorngv deix, jiu tong deix jauv mv dauh Fongc Fuqv ninh gorngv, haiz fin-saeng gorngv liuz nor, yiem haaix norm yaac fih hnangv nyei se daaih orqc, yiem norm guoqv orqc. Liuz zanc mangc fin-saeng gorngv, o, laengz zingh fin-saeng, yie sienx gorngv mbuo yiem haaix yietv lauh nor daaih guenx wuov nyei orqc, daaih guenx wuov norm guoqv nyei gaux nyei. Ih zanc gorngv heuc mbuo yiem Taiv deic suiv taux Meiv Guoqv liuz mingh zoux Meiv Guoqv bung nyei gong-bou, maaih banh zeic, maaih cong-mengh hnangv nor haih lorz nyanc lorz hopv liuz, da'gauh yie daaih mv maaih banh zeic aqv. Hnangv naaiv nor, yie yiem Taiv deic nor gaux. Gauh kaeqv bun meih mingh taux hapv ganh norm guoqv mv baac daaih meih lorz duqv nyanc lorz duqv hopv lorqc, meih daaih zuqc yiem dingc Taiv deic mv lorz. Yie mingh Janx-Zei Guoqv gengh gorngv oix yiem nyei mv baac lorz nyanc lorz hopv nor dingh nzauh beiv lorqc, faaux mbong nziex zaux mau haic. Buatc mbuo zoux lingh zoux ndeic henv gorx gengh se buatc mbuo faaux mbong gengh se henv gorx mbuo naaiv. Mv nangc ndongc naaic henv. Mv baac dorngx dauh naaiv ninh mbuo gauh kuh yiem mbuo naaiv camv. Ok, hnangv naaiv nor, se hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh wuov Longx Cing fin-saeng oc, ih muonz oc bieqc daaih yiem naaiv leiz-baaix hmz liuz naaiv deix naaiv norm hlaax oc, yiem naaiv faam hlaax, nyeic hlaax norm leiz-baaix caux jienv bieqc faam hlaax wuov nor, oc, wuov Yaac Fuqv fin-saeng, Guv Liemh fin-saeng mbuo mv duqv yiem, liuz mv haih maaih qangx buangh doic. Hnangv nor ih muonz yiem naaiv leiz-baaix hmz nor mbuo mangc gaax oix cingv ziex dauh fin-saeng duqv bieqc daaih buangh doic jiu tong, taan deix zingh ginx, porv mengh deix zingh gong fai liuz aengx mangc gaax aengx maaih ganh dauh fin-saeng dih nzunc oc, maaih ganh dauh fin-saeng bieqc daaih taan deix Ging-Sou fai oc, zoux deix zingh ginx fai se mbuo aengx manc-manc mangc gaax deix norm leiz-baaix hmz mbuo aengx buangh haaix dauh fin-saeng oc. Hnangv nor ih muonz fin-saeng, Longx Cing fin-saeng aac, nqa'haav laai oc, setv mueiz se maaih deix hnyouv aengx oix jiu tong oc, buangh mbuo mienh muoz fai oc, orn deix hnyouv dongh mbuo yietc zungv sienx Yesu mienh oc, dongh mbuo nanv buoz gorngv benx Yesu mienh dongh hnyouv gorn. Ndongc hnangv mbuo jiu tong jiex daaih mbuo nanv buoz juangc jienv caangh laangh oc, gorngv mbuo wuov IDG Yesu mienh dongh hnyouv gorn, gunv Meiv Guoqv, Taiv Guoqv, Laauv Guoqv, Janx-Zei Guoqv, mbuo oix juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor setv mueiz mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo benx yietc norm gorn nyei naaiv ziex norm guoqv nyei liuz oix setv mueiz oix gorngv deix hnyouv waac orn hnyouv taux mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Hnangv naaiv nor. Nqa'haav laai setv mueiz nor oix gorngv bun mbuo hiuv duqv gorngv taux Yesu mienh dongh hnyouv gorn joux waac naaiv se ih zanc norm ziangh hoc naaiv fai nqa'haav hingv oc, yiem naaiv mingh nor oix Laauv Guoqv, Taiv Guoqv, Janx-Zei Guoqv, dongh mv deix naaiv ih zanc mbuo norm ziangh hoc naaiv maaih jiu tong. Naaiv mbuo oix wuov gapv jienv gorngv taux mbuo benx Yesu mienh dongh hnyouv gorn, weic wuov nyei Yesu nyei jiu-baang, weic Yesu nyei gong, weic Yesu jiu-baang wuov nyei hiaangx jienv mingh wuov Tin-Hungh kuaai qangx kuaai jauv nyei dorngx wuov. Liuz mbuo oix maaih buonc wuov nyei dorh kuv fienx bieqc, gunv yangh gu'ndiev fai yangh gu'nguaaic fai, wuov nyei naaiv benx mbuo juangc jienv, mbuo gorngv Yesu mienh dongh hnyouv gorn juangc jienv weic Yesu nyei jiu-baang nyungc. Mv zeiz weic haaix dauh, weic Yesu jiu-baang, weic zuqc Yesu ninh duqv siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo oc. Liuz mbuo oix gapv jienv se wuov nyei tengx Yesu wuov nyei jiu-baang bun ninh wuov hiaangx jienv mingh wuov ndaangc. Da'nyeic se mbuo oix bun Yesu mienh dongh hnyouv gorn nyei jiu-baang naaic bieqc hnyouv wuov nyei yaac ei dongh Yesu njaaux nyei waac yiem naaiv Ging-Sou nyungc. Mbuo oix wuov dengv naaic, mbuo mv oix bun wuov nyei setv mueiz haaix dauh piatv mv duqv buangh Yesu oc. Mbuo ndaam mengh gorngv mbuo benx Yesu nyei jiu-baang nor, mbuo oix sienx ei liuz setv mueiz, mbuo yaac oix wuov bun wuov Yesu zipv mbuo wuov nyungc hnangv nor. Gengh longx haic, maaih eix leiz hnangv oc. Hnangv nor nor, jangx jienv oc, mbuo yietc zungv Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn oc, mv gunv yiem Meiv Guoqv fai Taiv Guoqv, Laauv Guoqv, Janx-Zei Guoqv, Canada fai Faa^lang^setv fai, mbuo haih juangc jienv nanv buoz, juangc norm hnyouv oc weic Ziouv Yesu, juangc norm hnyouv weic oix fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Liuz hnamv jienv gorngv yietc benx yietc norm domh gong-bou dongh hlo haic, zuov jienv mbuo se Zong-Guoqv, Zong-Guoqv maaih mbuo Iu-Mienh camv haic yiem wuov. Zong-Guoqv mv gaengh duqv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh yiem naaic gauh camv jiex. Hnangv naaic nor mbuo yiem naaiv biei, mbuo biei norm guoqv, biaa norm guoqv, Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn, mbuo nyei gong-bou yietc norm gong-bou hlo haic, dongh mbuo oix zuqc juangc jienv nanv jienv buoz zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx dorh njoux en, aengx bun mingh taux dongh mbuo Iu-Mienh fingx fai ganh norm fingx. Hnamv daaih mv zeiz kungx Iu-Mienh fingx mv baac ganh norm fingx se gorngv haih benx mingh duqv, mbuo aengx jiu tong, aengx maaih buonc dengv kuv fienx mingh taux naaiv deix fingx liuz caux jienv da'yietv se mbuo Iu-Mienh oc, yiem Zong-Guoqv dongh mbuo oix zuqc juangc jienv, juangc jienv zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx oc. Hnangv nor liuz yaac fih hnangv nyei juangc jienv dengv oc, mv gunv dengv daux gaux nyei waac fai dengv ziangh hoc, fongc horc maengc, fongc horc ziangh hoc, fongc horc mbuo zinh nyaanh, juangc jienv dengv jienv Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn nanv jienv juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic nor, laengz zingh oc, laengz zingh haic fin-saeng oc, ih muonz duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv, yaac duqv jiu tong, yaac duqv zoux deix zingh ginx, yaac duqv porv mengh deix dongh hnyouv gorn nyei gong bun mbuo duqv hiuv taux, liuz bun mbuo yaac duqv, mienh muoz aac, mbuo yaac hiuv taux oc, gorngv yiem naaiv Ging-Zien nor yiem naaiv Taiv deic orqc, yiem naaiv Meiv Guoqv orqc, Meiv Guoqv nyei Yesu mienh dongh hnyouv gorn nyei bieiv se dongh Longc Cing fin-saeng liuz, yiem naaiv Taiv deic nyei Yesu mienh dongh hnyouv gorn se benx yie orqc. Liuz yiem Laauv deic nor ninh mbuo mv gaengh za'gengh haih gapv duqv benx maaih guanh mv baac se maaih gorn liuz maaih bieiv orqc, mv baac se ninh mbuo juangc jienv ih zanc orqc, maaih juangc jienv gong zoux, maaih cengx orqc, cengx fei fin-saeng dongh ninh bieqc daaih caux jienv dengv jienv yaac hnangv yiem wuov Janx-Zei Guoqv orqc yaac maaih nyei orqc, fih hnangv yiem ndiev wuov jiex, wuov ndiev Naamh Bung fai wuov jiex Baav Bung yaac fih hnangv nyei, ninh mbuo yaac maaih Yesu mienh dongh hnyouv gorn nyei bieiv dongh juangc jienv gong, hnangv nor juangc jienv caangh laangh, hnangv nor juangc jienv fu-sux, nanv jienv buoz fu-sux jienv Ziouv Tin-Hungh mingh orqc. Hnangv naaiv nor, laengz zingh haic, laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng ih muonz bieqc daaih buangh doic yiem naaiv liuz dangh nqa'haav laai orqc, nqa'haav laai dangh ga'kaeqv ndaangc, ga'kaeqv maaih deix hnyouv liuz dangh mbuo nqa'haav laai mbuo tov fin-saeng orqc, Longc Cing fin-saeng daux gaux orqc, daux gaux weic mbuo Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn yiem naaiv lungh ndiev mbuo haih juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh orqc. Laanh maiv hnyouv nor, nqa'haav laai nor se maaih deix ndau wuov hnamv daaih diex nor leiz-baaix mv duqv buangh, ih hnamv baac nziex haih duqv buangh taux ih wuov wuic nyei beiv oc. Ndau wuov mbuo faah hlaax naaic mbuo maaih camv norm wuic nyei laah. Nziex haih maaih qangx bungx cuotv yiem naaiv dienx taaih nyei orqc. Liuz nor tov mienh mbuox tengx jienv daux gaux, mv gorngv yiem ndau wuov Janx-Zei bung fai yiem Taiv deic fai yiem Zingh Haiv Zingh Maix. Zingh Maix naaiv se maiv wuic mv baac maaih norm ndau wuov jiu-baang, mbuo mienh nyei jiu-baang yiem Zingh Maix benx da'yietv norm jiu-baang lorqc, ndau mbuo koi naaiv ndau wuov Sien Zingh fin-saeng heuc gorngv tengx bungx cuotv yiem naaiv dienx taaih. Naaiv mbuo mienh muoz yietc zungv orqc, zuov jienv mangc, zuov jienv tengx jienv daux gaux weic hnamv daaih mv deix wuic nor, hnamv daaih haih maaih ziex nyungc longx nyei, haih orn mbuo nyei hnyouv la'haaix nor, mbuo ganh bungx hnyouv oc, bungx hnyouv gan jienv naaiv dienx taaih muangx jienv mingh yaac tengx jienv daux gaux weic taux yie mbuo mbenc sic, mbenc jaa-sic nyei jauv haih mv maaih haaix nyungc la'nyauv nyungc orqc. Se laengz zingh nqa'haav laai la'cuotv mbuo bungx deix mbuo naaiv hnangv laah. Hnangv nor fih hnangv nyei mienh muoz dangh norm leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc mbuo aengx nzuonx daaih buangh yie oc. Hmuangv doic wuonv nyei ga'ndoqv aengx nzuonx daaih buangh yietc sin fin-saeng juangc jienv hoqc orqc. Hnangv naaiv nor, norm ziangh hoc nqa'haav laai se juix norm ziangh hoc oc bun wuov Longc Cing fin-saeng daux gaux weic mbuo Iu-Mienh dongh hnyouv gorn sienx Yesu nyei mienh, mv gunv yiem haaix norm guoqv orqc, bun mbuo yietc zungv sienx wuonv, zaangv wuonv mbuo sienx fim yaac aengx bun mbuo juangc jienv nanv jienv buoz fu-sux Ziouv Tin-Hungh orqc. Ok, mbuo daux gaux oc. Yie mbuo tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo za'gengh dor-ziec Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo jiez gorn sienx Ziouv nyei ziangh hoc, yie mbuo laaic duqv gorngv yie mbuo biaux ndutv mienv, Tin-Hungh hingh jiex mienv. Mv baac dongh yie mbuo duqv nzuonx daaih, yie mbuo duqv hoqc hiuv, duqv hoqc Ging-Sou, buatc Ziouv Tin-Hungh nyei en-zingh za'gengh hlo haic. Ziouv Tin-Hungh hnamv yie mbuo lungh ndiev maanc mienh. Meih nyei Yesu njiec naaiv baamh gen, weic Ziouv Tin-Hungh yiem gorn nyei ziangh hoc zeix Aa^ndam Haawaa, yie mbuo Iu-Mienh fai fingx-fingx mienh naaiv baamh gen se daaih yiem norm gorn-baengx cuotv daaih benx Ziouv nyei, Ziouv ganh zeix daaih nyei, Ziouv nyei fu'jueiv, Ziouv naamh nyouz. Mv baac mbu'ndongx nyei ziangh hoc yie mbuo dorngc jauv dingx laaih mingh. Mv baac Ziouv Tin-Hungh meih mv guangc yie mbuo, bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen, se weic Ziouv corc hnamv yie mbuo, dorh yie mbuo nzuonx daaih. Ih hnoi yie mbuo duqv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo hiuv duqv norm en-zingh za'gengh hlo haic, maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv, maiv waac haih gorngv duqv taux. Yie mbuo kungx haih gorngv laengz zingh fai dor-ziec Ziouv Tin-Hungh hnangv. Ih hnoi tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo sienx daaih nyei mienh, bun yie mbuo haih buatc taux Ziouv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv Ziouv nyei zingh ndongc haaix hlo yie mbuo fai fu-sux Ziouv Tin-Hungh, dongh Ziouv Tin-Hungh bun nyei ziangh hoc caux Ziouv Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic, dongh haih fu-sux haih longc duqv zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ceix fuqv yiem naaic, yiem norm-norm Yesu mienh dongh hnyouv gorn, mv gunv yiem naaiv Meiv Guoqv fai Taiv Guoqv fai yiem Laauh Guoqv fai yiem Janx-Zei Guoqv, yietc zungv se benx Ziouv nyei naamh nyouz, benx Ziouv jiu-baang. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh orn hnyouv dongh duqv sienx daaih nyei, dongh zuiz bouc mv baac jorm hnyouv nyei sienx, wuonv nyei sienx jienv mingh taux setv mueiz nyei ziangh hoc. Yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh oc Ziouv aac, yaac dor-ziec Ziouv Tin-Hungh weic ih hnoi lengc jeiv ziangh hoc Ziouv bun yie mbuo duqv buangh duqv gapv doic yiem naaiv dienx taaih duqv buangh taux mienh muoz doic yietc zungv duqv bieqc daaih nyei. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv dengv Ziouv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Aamen. Laengz zingh fin-saeng oc, fin-saeng. Laengz zingh meih camv, meih jiez sin Ziouv nyei yaac guangc jienv ziangh hoc daaih taux buangh yie mbuo yiem naaiv dienx taaih. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih. Taux leiz-baaix hnoi buangh liuz nor meih cuotv guoqv oc. Mienh mbuo aac, mbuo njiec nzengc mbuo naaiv oc. Liuz nor nqa'haav laai mbuo muangx diuh nzung. Laaix haaix laai bye bye mienh mbuo maah. Ok, baengh orn nyei oc. Aengx buangh leiz-baaix hnoi aengx buangh. Ok, baengh orn, bye bye. Lauh aengx buangh. Ok. Nor fin-saeng aengx jienv dangh. Yie nyei maengc yie fungx bun Ziouv Yesu. Maiv gunv buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, yie dingc hnyouv zuov jienv Ziouv aengx njiec daaih. Yie ziouc duqv Ziouv dorh yie caux Ziouv yiem. Yie nyei Ziouv Yesu za'gengh longx haic. Laengz siex jienv gan yie taux baamh gen. Weic yie nyei zuiz caux meih nyei zuiz-nimc, cingx zuqc daic yiem jienv wuov ziepc nzaangc jaax. Yie laengz zingh Ziouv aengx Tin-Hungh nyei dorn. Yie njoux yie, bun yie benx maaih daamh hnyouv. Mbuo ziouc oix zuqc ziangh oix ninh nyei za'eix, ziouc haih duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Mbuo ziouc haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yie corc zuov jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi, weic njoux yie zuangx sienx ninh nyei mienh. Yie hnamv jienv yie yaac benx ninh nyei mienh. Duqv Ziouv dorh yie mingh taux wuov tin-dorngh. Yie laengz zingh Ziouv aengx Tin-Hungh nyei dorn. Yie njoux yie, bun yie benx maaih naamh hnyouv. Mbuo ziouc oix zuqc ziangh oix ninh nyei za'eix, ziouc haih duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Mbuo ziouc haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yie corc zuov jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi, weic njoux yie zuangx sienx ninh nyei mienh. Yie hnamv jienv